Hallelujah. Caan ṭha an kan petu kan biakmi speak ah a min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zongah hika hmun ah bang thar kho ding in caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk tu zing i thangṭhatnak a rak chuak khomi Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Asile kan caan chungah kan van lut colh ko hna lai. Tuni kan caan ai thlengmi pakhat hmanh um lo. Kanmah le kan caan ning te cio khan thawh khawh loi lial khawh kha kan van i zuam hna lai. Asile Baibal Cathiang relnak le thlacamnak in kan caan kan van hmang hna lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak he hla lunglawmhnak hla he a hmaiah cun rak chuak u. A cathiang Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Sile thlang cam lai. Thla kan camnak lai. Na ting te ti a soti ka cung le ti a ning du na le a bia cham bang le po cung nung cheng po ka pu ka ke zing ka sa long pi bi po na ming zung zo di theng ke mi solo du tlang ka tale po le kong ba chang o tlang tale po zong ning ma du cha ka cha ti bi mi thu cha ka Vavi po atu simalam cheng na biang theng chung zam long le ta vavi po na ma ta cheng sung le nge ti me pi chaka vi po ka chalong pi ka na ka mi te khen chang ba se po na mani nu thong te chang po sai po di ka na vavi po khizing po no ra chung ka tlong leng ke le ka si ne ke le ka bo ne ke le ta vavi po khizing po rai nga she po chang ha pa sala vavi po khizing po ka ong ne ke le ka si ne ke le ta na thiang thla le chong na kha ta vavi po lang mo shi chaka a go chalong pa ka Voi po na ming zung do ri theng ko me salo. Voi po khizing po tu ka chain ka pathu chong ka chain ka pathu a po cha ka chain ka zong pe tin de ke lang pe ata. Khang to Jesu Christ ming pu chain ata na sing a tho ka cha. Amen. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. A dir khomi paoh kan dir hna le Pathian kan thangṭhat hna lai. Kan thangṭhat hna khan Bawipa nih thluachuah an pek seh tiin nan ti khawk tu minung kha van ti ta hna seh. Bawipa nih thluachuah an pek seh. Bawipa nih thluachuah an pek seh. Bawipa cu ṭha, zungzal in. Bawipa cu ṭha, zungzal in. Tucu himnak lungpi timi Pathian kan thangṭhat hna lai. Ka Ngaihchia le sualnak ti le nih ka pawngkam hin ding hmanhseh, fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun, nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun, thil zeihmanh ka cung tlung seh, thang ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka cung na um caah, ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka cung na um caah, ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sualnak ti le nih ka pawngkam hin dih hmanhseh, fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Pahnihnak ah Jesuh min sunglawi timi Pathian kan thangṭhat hna lai. Vawlei nih harnak kan pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang, teitu ṭhawnnak kan lei ah cang atu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chungin in mei bang zong hmanhseh, a ṭialmi lai Jesuh min ṭhawnnak hi. Jesuh min sunglawi an thei ah, hruhruat ṭhawnnak cu an cang dih. Vawlei zawn na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a nei, mitsur ka pe mi hna dam na, atu cu zumhnak in i na dam lai. sa hlan te kimani Bible ca ka thimmi kum rel ta lai. Ka lunglawmhnak kha nan cungah a um i Nan i lawmhnak cu a tling nakhnga hi bia cu kan chim hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan daw hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pe hi a si. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Kan kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah ngai. Hnangamnak tampi um loin Fahnak ngaihchiatnak kan ruah. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um caah. Fahnak le tukfawi kan huam maw? Hnawhnak in kan um lai. Kan lung belte lawng hin hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huatnak kha an chantu Bawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hmai Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha aa rit tuk ta. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah kan hawi nih a kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pawm lai. Hnangamnak an hmu lai ta. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak tling in nifa rawl kan pe ko sawh. Ni kan cung i a kan bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam tuah. Tukforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le dingngannak le upatnak kha zungzal Amen. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. A ṭha tukmi kan Pathian nih lam kan hruai i zarkhat chung vawlei cungah khuaruahhar vansang mitthli tlak le lungretheihnak vialte in amah nih a kan khamh ṭhan i tuchun ah a tlang thiang ah Thazaang thar, ruahnak thar, fimnak thar, zumnak thar, thazaang lak dingah a rami vialte nan herhbaumi kha Bawipa a neih ko caah khan Bawipa nih in pek hram ko hna seh. Pata vialte nih hin hi kan Khrihfabu dihlak Nan zumhnak, nan thlarau, khuasa tuntunnak caah nifate thla kan cam i zeiti-hmanh ah nan thinlung le kan thinlung hi aa hmuh khawh nakhnga rian ṭuan peng ko ti kha kan ve u law atu zong caan saupi dam lomi hna zong damnak an hmuh chin lengmang. Ngaichiat lungthiam hna zong Bawipa salomnak a hmu chin lengmang. Zeitluk in dah Pathian a ṭhat. Cucaah kan ca a ṭha tukmi Bawipa sinah hin a zungzal in lawmhnak chim ko usih. Kan fale music a kan tumtu pawl kha ka khuaruahhar ngaingai. Na fa dang tein kubeng dak ba tol tan hna sih. An thiam ngai le. Cucaah cun ka chim tawn bantukin kanmah pawl thluak hi zeihmanh tuaktan ti hlah u. Kha bantuk fale kha cu san ding kan si. Kan fale caah hin zeidah lam ka tuah piak lai? Kan fale caah zeidah ruahnak ka chuah piak hna lai? Ti lawng te kha chim hau i ka chim ṭhu bantukin tu zong Mary hi phan tang kha te sa su fel ngai te. Cungro kha fel ngai te. Cungro hi a voi khatnak CBFA civui ah Sunday school a barannak ah pakhat dak chuak. Tom kan chim hna. ZBC Khrihfabu nih hin vawlei pumpi ca le sibisai tuanbia kan ṭial lengmang ko dakaw ti kha ulanau hna chim ka duh i cungro zong he ngakchia lio ah mah zong ngakchia lio ah hmailei ahcun hi nama ta sala hi a pe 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 u fel u tiang hna i ka pu a tang thlang na patika aman tuk cu La Levi le Cungro Phu Ting le Rose Waterper tung kan lawm ku bai ta hna usih. Indoor camp an tuah i ka ra tong ning ka zoh hna i ah kan nau le hi kanmah pe khat kan kal ah khin pe hran kal cang. Cucaah cun upa vialte nangmah thluak ka thluak cu chia cang ko sih. Kan fale thluak tu kan fale thluak tu hi hma cang ko timi khi ka lung ah khin a chuak tuk hran tuk hrawng cu chuak tuk hringhran. Cucaah oh hi tluk ma Pathian kan dawt ti kha ka hmu i ka nau le hna ka fale hna Bawipa bochanmi cu zeiti hmanh ah Lungretheihnak ngakchiatnak ah an tlu bal lo. Teinak an hmu zungzal ti kha vun chim ka duh fawn. Pastor Ung Kham, Canada a fale va tlawng ta hna. Hazar ra ṭhan te lai ti kha thawng thang ka duh fawn. Tuchun hi mithar kan ne suah sia cu ta fa na tein number one Australia rami hna kha nan ṭhutnak te khan vun kan pe ding ah kan nawl hna. Australia rami, rami kha Australia hi zafana tein Australia Melbourne kan dihlak donnak bia ta sih. Tuchun ah khuaruahhar mangbangza Pathian Thlarau nih kan nunnak ah rian ṭuan cio lai ti ka zumh caah hi Zophei Bible College Zophei Bible College ah a kaimi vialte nifa kan nunnak ah thlacamnak in Bible relnak in sengke kan hong lengmang. Zeitin dah Bible rel lo si ahcun Bible na theih lai. Zeitin dah rian na ṭuan si ahcun phaisa na hmuh lai. Zeitin dah thla na tham lo si ahcun thlarau na hmuh lai. Mah caah rian ṭuan na hnek bantuk te khan Bible rel le thlacam hi kan na hnek dih ko si ahcun Bawipa thluachuah hi na zoi kho lo tiangin na zoi ko lai ti kha hi kam a chim ka duh caah Zophei Bible College siangngakchia vialte hmailei ah career ram kaunak caah missionary ka si innchungkhar caah missionary ka si ka va caah missionary ka nupi caah missionary ka fa caah missionary ka si ti lungput tein kan dihlak hi hmai ah fong selaw hi Khrihfabu hi thlacamnak in pekchanhnak in thangthannak in lawmhnak in a zohkhenh khotu Khrihfabu si ding ah le Bawlem thi vialte committee vialte zanghle cuai chin lengmang ding ah nan dihlak ka sawm hna. Khuazing Pathian nih thluachuah pe hram ko seh. Thawngthanhnak lei kan kal colh ko hna lai. Bulletin ah aa ṭialmi kha rak rel ṭhan dih dingin nan zapite kan sawm hna. Thawhṭhan Easter Sunday a nai cang. Hmaizarh zarh khi si cang lai. April ni ruk cawn nilini zan in niriat zarte zan tiang zanlei suimilam pasarih in pumh hika hmun ah um peng lai revival um lai ti kha bulletin aa ṭial aa ṭial cangmi kha vun nawl ṭhan ka duh. Cu ve ṭhiamṭhiam in tipil in duhmi vialte min pek ding kha March thlan 31 tiang pek ding si timi zong kha vun than ṭhan kan duh i Easter Sunday ah khin tipil innak um te lai ti zong kha vun nawl ṭhan kan duh. A hlei in tampi thawngthan ding um lo. Nihin ni a hlei in thawngthan kan duhmi tu cu nizan cawn ning ani khan zarh nili zan ningani le zarhte ni kha CBC USA Board of Trustees meeting BT meeting kha CEBC ah tuah a si. Kan Khrihfabu in minung panga kan kai kho. Cu i zapi theih ṭha tiah ruahmi simi cu 2024 2024 CBC USA BT meeting kha kanmah Khrihfabu nih kan ham caah mah cu BT meeting cu kan in phurh hna timi kha thawngṭha kan thanh hna i ani caan tu cu khi tikah khin ṭuanvo ngeitu nih an ceih te lai i February maw March maw pakhat khat poah khin si te lai. Cu te cu thawngthanh kan duhmi si. Nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Kanmah music ministry lei nih a herhmi te um caah thawng kan rak thanh ve le e thawngthanhnak kan lu hlan ah kan nau le CE a kan hruaitu kha praise and worship a kan hruaitu kha nan cungah kan i lawm. Bawipa nan hmang chin ko hna seh ti kha chim ka duh e. Hi bantuk kan nau le tete an ṭhanchonak ding ah hin music lei in ringawn lei in Pathian an thangṭhat khawhnak ding ah tiah kan nih music ministry nih hin tampi tinhmi kan ngei. Cu chungah cun tu a ra lai dingmi nithum ni te March thla ni 29 in April ni khat tiang hi music camp tuah kan i tim e. Nan hmuh dih cio bantuk in khin piano, guitar le solfa le vocal tiah cawnnak pali pali cu solfa le vocal khi ca tuaimi si e pathum cawnnak pathum khi kan tuahmi si e. A chimtu ding ah khan kan rak thawng kan rak thanh lio ah khan guitar a chimtu ding kha Ozi Liante timi Falam i a thiam ngaingaimi kan rak chim i amah zong nih a kan rak confirm ko natin khan anih kha ruah lo pi in emergency um caah khan a kan cancel e. Mah ruangah a chimtu kha Ozi Liante si loin kanmah kan biakinn in Daniel Biak Lian Sang bibia kha rak si ṭhan te le e. Nikum zong rak chimh hna e, na rak lak ngai ani he chimh thiam ngai mi si e. Kan music director Thawng Cin he khan an rak tuai te le e te khan an rak chimh te hna le tu zong kha guitar a sign up mi pawl kha thawng thanh chi kan i duh hna e zingka pahra in salai caah pakua le cheu ah khin cun biakinn nan kan phak piak cang nai zong kha kan i nawl hna e nanmah le instrument nan cawn ding cio zong kha rak i put hram u. Cun nan ngaih lo ahcun kan thanh cia bangin keimah silole U Thawng Cin silole biabia kai music nan hmuhmi paoh kha nan rak kan chimh khawh te zong kha thawngthanh chi kan duh i music camp ca cu mah vial kha si le i chun tu ah khan rawl einak chuncaw kha kan i dangh chih te hna la timi zong kha chim ka duh. E a pahnihnak thawngthanhnak tuah kan duhmi cu gospel concert April ni 29 ah music ministry nih kan i ngaih ngaingai mi se fundraising le cun adang social event te bantuk in i tuai in te kan tuahmi kan ministry nih kan rak chuahpi mi si e. Special guest hlasa dingah kan sawmmi he tha tein research kan tuah hnu le kan biakinn hin ahodan uar bik hnga, kan pa le zong, kan nau le zong, kan nu le zong hodan uar bik tiah kan zoh kan zoh hna e ka hin a bik in Lawngtlang kan pa le hrimhrim te nu hlawng pa hei ti bantuk pawl nih cun an uar bik Rebecca Fanai he tu lio ah hangpau nih uar cio mi mino zong Rebecca Fanai kha kan rak chuahpi. Cun a pahnihnak ah ka khin Ku Jennifer kan bu zong a si ko na tein an rak phak ka tein an pa nih sushi tuahnak a kalpi e a aw nan ngai manh lo. Cucaah ka zawn hin U Jennifer zong kha an va don le e a rak kan sak piak lai special guest caah kan bu si ko hmanh selaw special tuk in kan ruah caah khan special guest ah kan sawm te zong kha chim ka duh. Cun mino le nungak pawl nih an uar ngaimi ka hin Tawk Hnin Thang amah zong kha special guest ca kan sawm chih i Siapa Hlun te bu in Biak Cung Nung zong kha an request tuk ko na tein kan sawm i aa manh deuh lo e hmailei tu ah kan telpi te la zong kha tel ka duh e kan bu chung in Emily Ngun Hlei Sung, Van Bawi Tha Thawng, Bawi Tha Peng, Dawt Tin Iang, cun Hre Hnin Mang, Van Cer Chin, Van Tha Sung, cun Khuai Tizu, cun ZBC Got Talent winner kan rak tuah lio e pakhatnak a kan ngah piaktu ZBC dance group zong nih khan hla kan sak chungah khan zei kan tala anmah nih an thiamnak lamnak tein khan an rak kan tuah piak te le e ticket he family caah 40 rak si lai, 40 te lawng si, 50 phan lo. Single caah fangkul si lai. Family ah hin CE a kaimi kan nau le pawl tel in khin si te le e 40 lawng rak si le e nan dihlak zaangfahnak tein kan zuar tikah hmaizarh he kan zuar le e nan rat lei ah kutkan kan zuar lai, nan ṭin lei zong ah kutkan kan zuar lai caah zaangfahnak tein zaanghlei cawi in Pathian caah le mino rianṭuannak ṭhanchonak ca si ko caah thazaang rak kan pe cio hram u ti kha ka zun in thawngthanh ka duh. Tampi ka lawm. mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh panh in kalmi kan si. Nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Siacun kan Bible cawnnak kan hun pe lai. Kan hnu zarh kha The Fall of Man minung a tluknak kong kha kan chim i Pathian he lawh in sermi amah muisam keng in sermi innocent timi a pum cungah a thlarau a nunnak chungah sualnak samfa tia hmanh aa neh lomi innocent timi a thiangmi minung kha atu ahcun a tlu cang. An nuva in an tlu cang. Anmah pahnih lawng si loin vawleipi an tlukpi cang. Vawleipi hi sualnak khor chungah an luhpi cang. Kha sualnak a man, sualnak a theitlai kha tuchun ah hin kan kal lai i kan phak khawh tawk kan kal hna lai. A pakhatnak ah sualnak man cu thihnak timi in kan hun thawk lai. Genesis ngan pahnih a hme 16 17 ah mipa cu a thawh i Dum chung i a ummi thingkung vialte hi an thei na ei dih ko hna lai. Sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭha lo hngalhnak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Cu thingthei cu na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na, na ei ni hrimhrim ah na thi lai, a ti. Cucaah nawl pekmi a um i cu nawl cu na buar ahcun na thi lai ti kha si. Cucaah Adam le a nupi nih Pathian nawl kha an buar caah ei hlah timi thingthei kha an ei caah an pahnih tein an thi. Sualnak chungah an tla i kha sualnak man cu thihnak a si caah khan an thi bak cang. An taksa a thi lo, an taksa a thi lo. Sihmanhsehlaw Bawipa he an i pehtlaihnak a cah cang caah kha Pathian umnak hmun Eden dum in ṭhawl an si cang caah Pathian a umnak hmun ah khan umnak nawl an ngeih ti lo caah annih cu ṭhawl an si i Pathian hmaiah an thi. Cucaah sualnak man cu thihnak timi kha direct in hi theologically in kan pu Adam le Evi sinah a tla colh. Literally a cafang ning tein cun an thi lo, sihmanhsehlaw theologically in an thi. An thi. Pathian min hmuh ah Rom a ngan paruk a hme 23 ah zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si ti ko. Sualnak man cu thihnak vun ti bak. Biathlam a ngan 21 a hme pariat nih sihmanhsehlaw miralchia le mi rawi hmang le phi awk lungthin a ngeimi le lainawngmi le hordu cawimi le camh hmangmi le siasal biami le lihchim vialte hna an umnak ding cu mei le kat in a almi tili thih voi hnihnak kha a si lai. Thih voi hnihnak kha a si a ti. Cucaah sualnak theitlai a simi, sualnak nih a hrinmi, sual misual fa nih a tuah tawnmi a rian ai chuahpimi, ai hrinchihmi hi vialte hi kat mei al in a um a alnak kat le mei le kat in a alnak tili thih voi hnihnak chungah an tla. Leviticus a ngan 24 a hme 18 in 21 tiang ah hin saṭil a thatmi saṭil a thatmi nih a cham lai. Nunnak caah nunnak mi pakhatkhat nih a innpa kha a mui a chiater ahcun a tuah bantukin a cungah tuah a si tuah a si ve lai. Ruhkhiah caah ruhkhiah ve, mit caah mit ve, ha caah ha ve, mi kha a mui a chiatter bantukin chiatter a si ve lai. Saṭil a thatmi nih a cham lai. Mi a thatmi cu thah a si lai ti hi Moses nawlbia ah a ummi a si. Atu Judaism kan timi Israel miphun nih an biakmi hi Judaism nih an i put bakmi an nunpimi an nunnak ah an i ṭhanpi i an i ṭemchimi hi Moses nawlbia nih cun ruh caah ruh, mit caah mit ti bak, ha caah ha, nunnak caah nunnak ti bak. Cuticun tuahmi paohpaoh kha cham ṭhan ding, tuah ning tein lehrulh ve ding ti kha sualnak man cu thihnak a si ko. A sualnak man, a tuah man cu a tuah ning tein cham a si ve ko lai i lehrulh a si ve ko lai ti kha a langhtermi a hung si. Cucaah Bible cathar chungah kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak lei chung kan hung luh tikah a hun i dang deuh cang. Sihmanhsehlaw Paul nih Galati cakuat ah a ngan paruk a hme pasarih ah a vang timi cu nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek ko lai a ti. Cucaah mi nih a tuhmi cu a zun ko lai a vung ti cang. Cucaah misual pa nih misual nu nih hi kan pu Eve le Adam sinin a chuakmi minung paohpaoh nih hin cun kan tuah ning tein kan zun ve ko lai ti kha Paul cawnpiaknak ah a hung chuak. Cucaah a cunglei deuh i sualnak man cu thihnak timi kha a hung si tikah kha sualnak man cu thihnak a simi nih khan kha thihnak nih khan mi vialte kha a ciah dih hna a hun ti. Cucu Rom cakuat ah fiang tein kan hung hmuh ṭhan i Rom a ngan, Rom a ngan panga a hme 12nak nih sualnak cu mi pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah Thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna a ti. Cucaah a cung i a ra hmasami ah khan mi pakhat thawngin vawlei ah hin sualnak a tlung a ti. Cucu mi pakhat a timi cu kan pu Adam kha a hun chim duhmi a si i kha Adam sualnak thawngin mi vialte kha ka sualnak man cu thihnak nih khan a ciah dih hna ee ti kha ahohmanh nih let khawh loin hrial khawh loin duhnak in duh duhnak bantukin koih khawh loin ding tein a caaning tein mi vialte kha kha sualnak nih khan a ciah dih hna a hung ti cang. Cang 14nak ah khan a ngan panga ṭhiamṭhiam a hme cang 14nak nih khan Adam nih Pathian nawlbia a buarnak thawngin a tuahmi sualnak bantukin a tuah lomi zong kha a uk ko hna a vun ti chih huai. Cucaah Adam nih a tuahmi sualnak cu Bawipa nih tuah hlah a timi a ei hlah a timi kha a va ei cang i vawleipi kha a tlukpi cang i Adam nih a tuahmi bantuk na tuah lo zongah kha sualnak nih khan an uk chih cang ee an nih chih cang ee a timi khi a si. Cucaah original sin kan timi khi kokek sualnak timi mu original sin timi kha a tlau khawh lonak kan pum cungah kan ruahnak kan thinlung kan nunnak cungah bawhte zong hi original sin timi Adam sualnak Adam nih nawlbia a buar bantukin a tuah lomi zong kha a uk chih hna timi nih khin bawhte zong kha a hun ṭem chih cang. Cucaah Sam 51 caang nganak nih fiang tein a ṭial i aho mifim mithiam zong nih scientist zong nih hitin hrial khawh in pial khawh lo ding in sual cia in hrin ka si a hun ti ko. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang ee a hun ti cang. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang, sual cia in hrin ka si a hun ti cang i khakha hrial khawh lomi original sin timi cu mah kha a hun si cang. Rom a ngan panga a hme hlei sarih ṭhiamṭhiam ah hin mi pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu uk hram a hun thok a ti rih huai. Kha mipa pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung pi kha uk hram a hun thok a ti i vawlei dong tiang khi te khan a hung uk cang lai. Khakha duh paoh in mer khawh a si lomi phun khi a hung si cang. Cang hlei riatnak nih a hun ti rimi cu cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin a hun ti cang. Kan pu Adam nih a tuahmi sualnak Amah pakhat tein a tuahmi nih khan a tuahmi nih khan mi vialte kha sualphawt ah a chuahter, a canter. Vawleipi kha sualnak a hrinter chih cang, a ṭem chih dih cang. Luat khawh lo ding in kan pu Adam nih khan vawlei cungah hin a rak phorh cangmi a si i cucaah kha sualnak theitlai cu na Adam bantuk na tuah lo zongah ka tuah lo zongah hrin chihmi kan si cang. Kan nu paw chung hrimhrim in kan i chuahpi cang i hrin chihmi, ṭem chihmi kan si cang ti kha a hun langhter mi kha a si. Cucaah kannih cu sualnak fa, khuachia fa kan si ti kha Bawipa Jesuh Khrih nih hmurka bakin a hun langmi a si. Johan ngan pariat a hme 44 nih a hun timi cu nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si. Amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo, zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Lih a chim tikah a tuah tawn zungzalmi kha a tuah a si ko. Zeicahtiah anih cu milihchim a si i lih vialte pa a si tiah Jesuh Khrih nih a hun ti. Mah hi Farasi mi pawl zong hrimhrim direct bak Jesuh nih a timi hna a si. Nannih cu khuachia fa nan si ti bakin a sawh chih hna. Cucaah Jesuh Khrih nih Farasi mi pawl kha khuachia fa nan si tiah a sawh chih hna caah mah hihi kanmah a kan timi si lo Farasi mi pawl a timi hna a si tiah chim khawh a si lo. Kanmah sinah direct in a chim ti hi vawleicung mi vialte nih kan pom awk a si ti kha Bible ca a zummi vialte nih kan pom awk a si ti kha ka hun langter i cucaah lihchim a hmangmi vialte mah kha cu el awk ṭha loin na pa a rian na chawnmi khi si ko. Lihchim hmangmi kan tampi cu kan tampi. Sihmanhsehlaw thlarau fa kan si hnu zong in caan caan ah hin cun kha lihchim kha a tla pah lengmang i mah kha cu kan tuah bantuk tein kan va zun te ding khi si ko i lih le hrawkhrok rumron khuasa kha khuachia fa kan sinak kha kan pa fa kan sinak kha kan langter mi cu si. Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme pariat nih a hun ti rihmi cu cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa a si ko tiah a hun fehter chin. Zeicahtiah khuachia cu a hramthok tein a rak sualmi a si ti kha Johan cakuat nih a hun fehter chinchin i Johan cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pariat zong nih kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si kan chungah biatak um lo a ti. Cucaah u le nau hna ahohmanh nih kei sualnak ka ngei lo tiah a ti ngam hi cu kan um hrimhrim lai lo ti hi chim khawh a si. Chim khawh a si i Pathian hmai ah cun vancungmi hmanh arfi le thlapa hmanh khi an thiang lo ti si cang i cucaah cun a luat khomi cu kan um hrimhrim lo ti kha ka hun chim duh i cucaah kan dihlak hin kan nunnak chung hin damh khawh ti loin kha sualnak in a zaw cangmi lawngte kan si cang ti kha ka bia donghnak ah Jeremiah 17 a ngan pakua nih a chimmi te hi ka hun chim ṭhan duh. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiangin a zaw cang a ti. Mah a zawmi hi a sualnak ah a zawmi a si. A taksa in a va zawtmi khi a si lo. A taksa in damh khawh ti loin a zawt khi a si lo sualnak in sualnak chungah a zawtmi kha a chim duhmi a si. Cucaah tu chun caan ah hin sualnak fa kan si ko cang ee. Kan pu Adam nih vawleipi a tlukpimi sualnak fa lawng te kan si ti kha kan tuah tawnmi hi kan pa duhmi kan tuah tawnmi kan i hrin chihmi a si ko el awk ṭha lo e ti kha kan hun chim si law Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizarh kan peh ṭhan rih lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Ka Bawi Jesuh sinah tlang cungah ka kal lai. Khua zeihmanh tinak mi ceunak ka ah. Khua zei ah ka hruainak na zungzal lai. A kalnak vancung khua tiangin ka kal lai. Zul tuah, zul tuah, kei zong ka zul ve lai. Khua zei ka ram. March thla chung i a chuakmi le aa ṭhi-ummi kha zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun in a kan dirpiak law thlacamnak tawite kan ngei ta lai. March thla chung i aa ṭhi-ummi le chuakmi. Baibal ca hmun hnih ah ka hun rel lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. Korin kuat khat a ngan 13 a hme pali le panga kon rel ṭhan lai. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Kan zapi te thlacam hna usih. Bawipa, kan sualnak rel cawk lo, na kan ngaihthiam. Na hnakar ah na kan tenh, na kan zaangfah, vel na kan ngeih i damnak le Bawipa thluachuahnak rel cawk lo he Bawipa kan nunnak na kan thuam. Nihin zongah Bawipa na fale minung hi zat nih nangmah kan in thangṭhat khawh cah hika hmun kan phak khawh cah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa atu ah na hmaika a dirmi hna hi March thla chungah Bawipa a chuakmi le aa ṭhi-ummi an si. Bawipa chan khat te lawng nunnak hi na kan pek. Bawipa ni khat hi kan liam tak tikah zeitik hmanh ah kan khirh ṭhan kho ti lo. Bawipa zeitindah kan nunnak hi kan hman lai? Zeitindah ni khat hi kan liamter lai? Zeitindah ni khat hi kan hman lai? Ngaihchiat bu in maw kan dihter lai? Thinhun bu in maw kan dihter lai? Nahchuahnak le zel-ngeihnak le isiknak he nikhat kan liamter tikah Bawipa zeitluk in dah a pam ti hi Bawipa kan hngalhter law thaizing kan nunnak le kiptuh kan nunnak zong kan chim khawh lo zia hi Bawipa ruat lengmang u law nikhat a sunlawi zia le zeitindah kan hman awk si ti zong hi Bawipa kan hngalh deuh hnga Bawipa Thiang Thlarau lam kan hruai kan bawm law atu ah hika a dirmi na fale zong nih kan nunnak hi chan khat te lawng a si chan khat te hmanh ahcun thaizing amaw kan thih lai kiptu amaw kan thih lai khumvawi am timi hi aho hmanh nih kan hngalh khawh lo caah caan ṭha kan ngeihmi hi kan chungkhar kan nupi le kan vale he dawtnak le remnak le thinsaunak he kan hman a herh zia hi Bawipa hngalhter ko hna. Bawipa chuah ni camtuak a simi hna zong nih Bawipa an nunnak hi ruat ṭhan hna selaw nangmah thawngin Bawipa nunnak an hmuh i a tang rihmi an nunnak zongah zeitindah kan nunnak hi caan kan hman lai. Bawipa thawng lawnglawng in kan nung kan nunnak hi suimilam ṭem khat zong kanmah nih kan sauter in tawiter khawhnak nawl kan ngei lo ti hi Bawipa an hngalh i an nunnak caan a tang rihmi ah Bawipa nangmah kha an in fuh an in panh i sullam ngei tein caan an hman khawh nakhnga ni le thla an rel khawh nakhnga Bawipa nang nih zaangfah ko hna. Na thluachuahnak hi an rel thiam i an theih thiam i rel cawk lo a si zia kha an hngalh i Bawipa taksa thinlung thlarau an damnak caah a hman zia zong an thiam nakhnga nangmah nih lamhruai ko hna. Chungkhar cio ah dawtnak, remnak, lungsau thinfualnak he nangmah nih umpi in lamhruai ko hna tin kan nunnak nukudap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh kan ṭhu hna lai. Baibal ca kan rel lai. Rawl nan hmuhmi chungin siseh, chiti le mitsur hang nan hmuhmi chungin siseh, keimah ca thawhlawm pek kha duh loin um hlah u. Nan fapa nan hrin hmasa bikmi hna kha nan ka pek lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi Bawipa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Na fale vialte hna zong Bawipa, kanmah le kan tlunlennak le kan rianṭuannak le kan siangkainak cio ah Bawipa nangmah in a kan umpi i atu zingka caan ah Bawipa, hika zawn ah nangmah thangṭhatnak Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na cungah kan i lawm i Bawipa, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, cu lawng si lo, nangmah nih Bawipa, damnak na kan pek, ka Pa, ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin Bawipa, chaw le va tlawmte, Bawipa, kutput thawhlawm in siseh, Bawipa, cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa, mission ca in siseh, Bawipa, building ca in siseh, Bawipa, tlawmte kan rak put ṭhan cang hna. Hi kan chawva hi Bawipa, nangmah nih kan cohlan piak law, nangmah ram kauhnak ding caah le Bawipa, sifak santlai lomi vialte hna kan caah Bawipa, bawmchantu ṭhabik ah nangmah nih kan serpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, petu vialte hna zong nangmah nih a letsa in thluachuahnak pe ṭhan hna law, hi nakin Bawipa, hmailei ah Bawipa, pek duhnak lungthin an ngeih chinchin i Bawipa, a let tampi in Bawipa, nangmah caah le Bawipa, na ramh kauhnak ding caah Bawipa, chaw le va siangmi kan si khawh nakhnga pumpak pakhat cio kan thinlung chungah Bawipa, nangmah nih thar in rian ṭuan ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, atu ni caan i a pe kho rih lomi vialte hna Bawipa, an ca zongah thla kan cam ko. Nangmah tu nih Bawipa, an thinlung chungah rak umpi hna law, Bawipa, lam rak hruai hna law, nangmah nih Bawipa, damnak na pekmi hna le Bawipa, ṭuan kawl khawhnak na pekmi vialte hna Bawipa, lawmhnak hi Bawipa, ruat ṭhan bu in hmailei ah cun Bawipa, a pe kho ve tu an si khawh nakhnga zong Bawipa, an caah thla kan cam ko. Kan nunnak Bawipa, kan caan vialte nangmah na kut cungah kan in pek. Nangmah nih Bawipa, kan cohlang law, na thluachuahnak he lam kan hruai hram ko tiah kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Hi bantuk in caan ṭha ka petu Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. A luancia zarh thum ah khan an rak ka chiah cang natein ka cumpi ka dam pah lo ca khan ka rak sa kho lo i atu zong caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kai lawm tuk timi kha van chim ka duh i tuni i sak kai timhmi hi kan i ruah lo in khin kan nunnak khi va liam seh law kan nunnak thih hnu nunnak kan ngei cang mu timi hla an si la. မနက်ဖြန်တို့ဟာငါတို့မပိုင်ဘူးနော်ဒီလောကကြီးကမကြည့်မိဘူးလေယုံကရင်နဲ့ဝမ်းတထွတ်တော့မမျှော်လင့်တဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင်စီစိန်ချမ်းသာကြွယ်ဝနေမှုထက်တင်ဝင်ငရေကပိုရေးကြည့်တယ်ချိန်လေးရှိတော့မှပြန်ဆန်းစစ်ပါ နောင်မကြသေးခင်မှာတေချာစဉ်းစားမိတ်ဆွေချိန်တွေဟာတရွေ့ရွေ့သွားနေပြီအသက်ဝိညာဉ်ဆုံးရှုံးခဲ့ရင်ဘာနေမှရွေးဝေမရတေချာစဉ်းစားကြည့်ပါဒီမလွန်တော့စိတ်ချပြီလားမမျှော်လင့်တဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင် Thaizing caan hna hi kanmah ta si lo, hi vawlei ah hin hmunmi um lo. Zu le va bangin kan rawl caah ruah lo khin nan nunnak hei liam sehlaw, na ngeihchiah chawva vialte hna nakin thlarau nunnak biapi deuh lo maw? Na kaltak lai hi lei chawhlawn cu tlaihchan ding. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Kan cam hna lai. Bawipa ka Pathian, tuchun zong chambaunak le tlamtlinlonak tampi chungin kan kham i kan nunnak tikhu hmanh a tluk lomi zong na kan zaangfah i nangmah thangṭhat khawh dingah caanṭha na kan pek caah na min thangṭhat ko seh. Ka Pathian, na sinah hin pumpak buaibainak in siseh, innchungkhar buaibainak in siseh, zumnak kong ah siseh, thlarau kong ah siseh, khuasaknak ah tuntunak ah tampi buainak kan nei cio ko lai. Bawipa sihmanhsehlaw na lungretheihnak vialte kha amah pe ko u. Zeicahtiah amah nih a zohkhenh hna a ti bantukin tuchun ah hin kanmah le sining cu kan ratpimi kan sining vialte Bawipa damnak kan pe ko te kan nawl. Thlarau a dammi kan siter ko. Zumnak a dammi kan siter ko. Nangmah lamtertu nun ngemi ka si kho nakhnga ka bawm hram ko law. Bawipa tuchun ah hin hi ka hmun i kan ti tikah hin a lak ka si nakhnga lo. A lak ka si nakhnga lo. Baibal relnak in, thlacamnak in, thawngṭha chimnak in, hlasaknak in na biathli na kan theihternak lai kan nawl ko. Minung cu rianṭuan loin a nung khomi ka si lo caah mah le pawcawmnak cio a Bawipa rianṭuan dihlak cungah hin thluachuah bawmmal pe hram hna law kawl khawhnak le tuaktan khawhnak pumsa damnak thinlung damnak thlawdamnak zong pe hram hna law anmah le sining te an ṭuanmi rian cio chungin nangmah muisam kha i hmu hram ko hna seh te kan nawl. Bawipa vawlei hi fimthiamnak tel si ahcun tlamtlin lo caah atu lio ah hin fimnak a cawngmi vialte nunnak ah khuaruat Bawipa rian ṭuan law biachim law kan miphun nih hin fimnak sangpi kan herh bik lio caan a si. Dinnak kan kan herh bik lio caan a si. Bawipa cucaah fimnak kaimi vialte cungah hin khuaruahhar fimnak pe hram hna law nangmah dawtnak le miphun dawtnak le Khrihfabu dawtnak thinlung zong in Bawipa fimnak cawn i khawh nakhnga thla kan cam. Bawi le mithi vialte hna zong ka Pathian anmah le ṭuanvo a tam tu a tam tuk hringhran i Bawipa sihmanhsehlaw nangmah tu nih thlaram pe hram ko hna law bawi le mithi le committee vialte anmah le an rian cio ah nangmah Khrih min in hmai ah an fong chin lengmang khawh nakhnga lam hram ko hna te kan nawl. Tuzing ah hin kan Khrihfabu chungin pumsa dam lomi tampi kho ko. Ka Pathian, ka Pathian, nang tu damter tu na si. Ṭhawnter tu na si. A thleng bal na donnak le nilthi ti ko nak kha damhermi minung kip ah i phuang hram ko te kan nawl fawn. Hi Khrihfabu chungah dawtnak leng chin seh. Remnak leng chin seh. Pekchanhnak hi Pathian a thuainak si. Bawipa thangthat hi amah sinah rai kan thuaimi si. Baibal rel le thlacam hi amah hmai ah rai kan thuaimi si tiah kan i khawh nakhnga a nung in a nungmi rai thuaimi kan si khawh nakhnga thangthat nun, lawmhnak nun, Baibal rel nun, thlacam nun, peknak nun nih a ṭhan kan si khawh nakhnga Na kan zaangfahmi caan tete chungah hin ka Pathian nangmah lawmhtertu nun kan neih khawh nakhnga lam kan hruai law kan nun ah zeihmanh si lomi hi kan thehter chin lengmang in nangmah na aw na bia le hi Khrihfabu zumhnak thlarau lei ah ka hlanter khotu ruahnak fimnak kan pe hram ko law hi Khrihfabu hmang in zeidah tuahter na kan duh timi zong kha kan theihter chin hram ko ti hi na fa simi thla ka cam. Amen. Zapi tein dir buin kan sawm hna. Atu ni Bible kan rel dingmi cu Thessalon kuatkhatnak dal thum a hme pakhat in a dih tiangin kan rel lai. A donghnak ah cun kan celh ti lo i kanmah lawng in Athens khua ah khan um awk si law Timote kha nan sinah rak thlah u sih kan ti. Amah cu Khrih kong thawngṭha a chim vemi kan sin i rian a ṭuanmi a si. Nan cung i a tlungmi hremnak nan inmi ruangah hin ahohmanh nan i pek nakhnga lo nanmah cu thazaang pek awkah le nan zumhnak ah fek tein nan dir khawh nakhnga nanmah bawmh awkah amah cu kan hun thlah. Kha bantuk hremnak kha Pathian nih nan cungah tlung seh a timi a si ve ko ti kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh. Nan sin i kan um lioah khan a hlankan piin hremnak kan ing te lai tiah kan rak i chimchung hna i nan hngalh bantukin cu bantuk te cun nan cungah a hun tlung taktak. Cucaah Timote cu nan sinah ka hun thlah. Um sawhsawh cu ka ing kho ti lo i nan zumhnak zeidah a lawh hnga ti hngalh duh ah amah cu ka ratter. Khuachia nih an tukforh hna zong a si kho ko i kan rian ṭuanmi kha pakpalawng ah a cang dih sual lai ti zong ka phang. Sihmanhsehlaw Timote cu naite ah khan nan sin i a rak phan i nan zumhnak kong le dawtnak nan ngeihmi kong thawngṭha kha a rak phorh. Kanmah kha ṭha lei in nan kan ruah zungzalnak le hmuh kan in duh tluk hna in nannih zong nih hmuh nan kan duh venak kha a kan chimh. Cucaah cun u le nau hna, harnak le temnak kan hlawtmi ah hin nanmah kong ah kan lung a ṭhawng ko. Bawipa chungah fek tein nan dir ti theih cu kan caah nunnak thaw a si. Atu cu nanmah kong ah Pathian cu kan lawmh khawh taktak cang. Nanmah kong i kan Pathian hmaiah kan hmuhmi lawmhnak ruangah hin Pathian cu kan thangṭhat. Nanmah cu kan pum in kan in hmuh khawh hna nakhnga le zumhnak lei i nan herhmi kha kan in pek khawh hna nakhnga chun le zan in kan hal lengmang. Pathian kan Pa le kan Bawipa Jesuh nih cun nanmah sin i ka rat khawh nakhnga lam kan serpiak ko hna seh. Bawipa nih pakhat le pakhat nan i dawtnak le mi vialte nan dawtnak hna kha ṭhanter seh law kanmah nih kan in dawt hna tluk in nganter seh. Cuticun kan lung kha in ṭhawnter hna seh law kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. Atu ni Bible kan rel cungah Bawipa Jesuh Khrih nih thla kan cam ko seh. cu kan cungah a ṭha, zungzal in a ṭha e. Bawipa pekmi a dawtnak hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi chungah i lawm si law, i nuam zungzal u sih. Pathian dawtnak cu zungzal in a hmun. A rawk kho bal lomi sual kan caah zungzal a fekmi a dawtnak si i ka nunnak cu a rak ṭem. Minung i bochannak i Bawipa i bochan a ṭha deuh. Vawleicung bawi i bochan nakin sertu Pathian i bochan a ṭha deuh. Pathian cu a ṭha, a dawtnak zong zungzal a hmun. Leicung dawtnak cu a cang lo, i bochannak a rak cang tawn. A hmun lo le vawlei cung nu, vawlei thil tlam a tling lo. Bawipa nih a kan dawt caah zeihmanh ka ṭih lai lo. Minung nih cun ka cungah zeihmanh an tuah kho lo. Lungsivang ka um zongah Bawipa cu ka au tawn i ka harnak in a ka chuah, a dawtnak cu a hmun. Amen. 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 Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Theihternak kha na dir lai na chim lai nang cun in theih ko lai in ka ti. Zei dang dang si lo khan na aw cawi bak khan in theih ko lai ti seh. Ka cawi bak hin rak ka ruat la zei khua ka si kha ve pumh dih in kan hal te hna lai. Eh ka han kan pa le na dir bak lai eh na aw cawi te khan in theih te ko lai an ka ti. Ka min tu he ka min zong a hniar hlun si ka khua zong kha aa pehtlai ṭhiamṭhiam. Cucaah cun nang he zeitian um paoh ah khan meiset hrim kan hau lo ti sakaw. Atu Amarillo Chin Christian Church ah khin mino pastor a ṭuan liomi ka si ti te kha ka konglam kha siang kainak zong kha zei ngai chim awk ka ngei lem lo. Zeihmanh kha chim awk i theihternak kha ka van ngeih lio ca khan Pathian bia tu kha van i hrawm ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Tuchun biakinn khat lakin Pathian nih lam a kan hruai. Atu bantukin kei nan sinah a pum cu kaa pum na hin atu bantuk thawngṭha ngaingai chim khawh caan ṭha ca ka hmu lai ti kha kaa ruahmi si lo. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah cun ka hin kan pale hna nih dawtnak he BT meeting sanain naa pum si ahcun nangmah nih caan rak kan hman piak te ti kha an vun ka chimh tikah cun chikkhat te cu ka van al pah ko hna ruang cu ruah lo anmah hmanh ha caan ha thlakhat ah hin voi zat dan tin hnga ti kha ka ruah piak hna tikah hin an ting sasai lai ti kha ka zum lo. Cu lak ah kan nih hna kha van thiah ve kha nanmah nih hmang ko ka van ti na khan dawtnak siaherhnak a si cah khan kei zong ka tuchun caan ah hin sako seh tiah ka van cohlannak le nan sin te a caan ka hman khawhnak si. Tuchun Pathian bia ruah ṭi hna usih ti kha kaa van i thimmi he Mathai dal ruk caang 30 le caang thumnak te kha si lai. Mathai dal ruk caang sawm caang 30 le caang thumnak te kha si lai. kan ṭhutnak hmun cio te khan aa kenmi Bible kan i ken hna sisi ahcun kan Bible aa khah sisi ah khan cun von rel cio ding in thang nawn pin von rel cio ding in kan sawm hna. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thla kan van cam ta lai. A ṭha tukmi kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Tuchun na fale minung mah vial Bawipa lam na kan hruai. Kan nunnak ah harnak a tong kho ding kan si ko nain le Bawipa nangmah thangṭhatnak phan kho lo ding hin ṭemṭawntu Bawipa kan nunnak ah tampi thil um ko hmanhseh cu chung cun Bawipa nangmah lam na kan hruai na kan umpi tuchun ca zong atu bantuk in bia kan khat tein na fale minung minung mah vial a kan pumkhawmtu le lam a kan hruaitu nunnak le damnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian na si caah na min kan in thangṭhat ko. Bawipa tuchun kan i pumhnak pakhat hnu pakhat Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Atu zong Bawipa kan caah biapi tukmi Bawipa na biathiang kan i ruah ṭhan cang lai. Bawipa nangmah kan in sawm, nangmah nih kan telpi ṭhan rih. Bawipa chim sual le rel sual mi a hleihluat a um sual nak hnga lo kan hmur kan ka kan vengtu kan Pathian nangmah rong selaw kan thinlung chungah Bawipa kan Pathian na bia Bawipa kanmah le kan herh ning cio in hmunhma a lak khawh i Bawipa na bia nih kan nunnak ah Bawipa thazaang thar kan i lak khawh nak hnga ding caah hin nangmah lila kan in sawm i nangmah nih kan thinlung in ka Bawipa run ong law kan nunnak ah lenglei dawn khantu siseh chunglei in a chuakmi Bawipa dawn khantu vialte Bawipa nangmah nih kan teipiak law kanmah le kan herh ning cio in na bia Bawipa kan Pathian zaang kan fah law na bia theih khawhnak hngalh khawhnak thazaang i lak khawhnak he kan Pathian nangmah lila nih kan bawm ko. Thiang Thlarau kan in sawm, nangmah nih kan ca a ṭha bik na ti ning in na bia kan theihter law na bia kan ruah ṭhan rih ko tiah nangmah sawm bu in khamhtu Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Evangelist ngai cak salo na khan kei he mei ka van lak ah khan a tur sual lai ti khan ve van ruat lo khan kan senior he ti te hin a chim a chim khawh nazi pakhat chung zong ha ani chim kei ha ka chim ve hna ka chim kho ve lo kei ka va pa ka vak pa ve kan senior cu sia biak peng kha sia na van thei ko lai ti ka ruah ni kha ma kan i dang ve ruang cu minung kha kan sining kha a dang cio mipi hrimhrim zong he nan ni rak i dang ve cu mi cheu cu ding te thawngṭha a chimmi kha thazaang kan i lak khawh e nan ti mi cheu cu a vak pahmi kha thazaang kan i lak khawh ti kha sa ve hoi ca cu kan Khrihfabu ah hin kan nih cu kan senior ding tein thawngṭha chim kei he ka vak thluahmah maka kha kan Khrihfabu duh ning bak tein kan chim cucaah cun a luat lo tinak si keimah nih ka chimmi an thazaang nih lak khawh lo si le kan senior chimmi ta kha thazaang nih lak khawh tinak si cucaah cun nan nih cu pali panga nan si ve hodak a dir lo hodak a vak caan thei ve hna lo eh tuchun a mei ka van tlai pa lai ka van va pa zong sila ruah zia van ka thiam u ti kha van sawm ka duhmi hna cu sem Siah cun tuchun he hika hin Pathian bia i ruah ṭi hna usih tiah ka van tarmi he a tlangpi bantukin Okay, all right. Tum cop Pathian ka ti ah khen tlang ka van i tar phut ve. Cun kan Bible ka van relmi zong khe kan theih lengmang mi, kan hngalh lengmang mi, kan rel tawn lengmang mi kha si. Pathian bia chung kan van zulh he kan van rel tak ṭhan so hna lai, kan i zuam tuah hna lai. Tuchun ka van chimmi, keimah nih ka chimmi nan i chingchiah kho lo, nan i ṭinpi kho lo tal han mah Bible cacang tal he nganh tak le run i nunpi cio le run ruat ve lengmang law run rel ve lengmang law rian nan ṭuannak ma inn nan umnak ah ma ni fate hi Bible cacang te he thazaang run la tawn ve ti kha sawm kan duh hna. Kei zong hi hi thazaang te hi Bible ca te he thazaang ka lak ngai ve mi si caah tuchun voi thum in kan van rel tak sawh hna lai. One, two, three. Ah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kan rel ṭhan lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Voikhat kan rel ṭhan lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Zoh loin kan chim kho lai maw? Si ahcun kan mit i chinh tuah hna usih. Kan mit kan i chinh hna lai. One, two, three. Cucaah dang vialte nakin nak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kan i lawm. Kan za maw? A thli tein hin a bi pahmi kan um rua ka tia. A bi pahmi kan um rua. Sihmanhsehlaw mah Baibal he van zoh hmanh u law khi a skin ngai zei nga ngai kha van hrihfiah zong kha khi a hau tukmi kha si lo. Khi simple te khin a fiang a ngai rua tiah ka ruah. Khika khin kan hmuhmi cu cucaah zeidang vialte nakin Pathian a pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh hin ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti kha si. Hrihfiah hau maw? A sin taktak Greek te hna zong si lo si lo rel khawh lo zong si lo Hebrew zong kha si lo ngai lo fiang tein ka te kha simple tein um. Zeidang vialte nak hin kan nunnak ah hin Pathian a pennak le cun tuah ding tampi lakah kan tuahmi tampi lakah hin Pathian nih zeidah a tuahter a ka duh timi kha rak biapi tuk. Kan tuahmi a tam tuk si lo mei Kan nunnak ah nifate kan tuahmi a tam tuk. Cu kan tuahmi a tam tuk lengluang lakah cun Bible nih a kan cawnpiakmi cu cu thil dang vialte tuah ding tampi lakah hin Bawipa nih zeidah a tuahter a ka duh timi kha na philh lai lo ti si. Bawipa nih tuahter an duhmi kha na par pakhat na tuan pa na tuah cuahmah ko bu khin kan tuahmi kan tuanmi he Bawipa nih a kan tuahtermi a si maw ti kha a biapi ngaingai. Cun zeidah van, van um rih? Biapi deuh in kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vial biapi. Kan nunnak zong ah thil biapi a tam tuk. Zei he dah biapi deuh ti khi kan chiahmi kha a tam tuk. Chungkhar Khrihfabu pumpak kan nunnak zong ah hin thil biapi a tam tuk sihmanhsehlaw Bible nih tuzingka Matthai chungah kan cawnpiakmi cu cu biapi deuh in Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah a duhmi kha biapi deuh in ruat u ti kha si ko. Phundang nak cun kanmah nih cu kha kan timi vialte nak hin Pathian nih biapi deuh tiah a ruahmi kha ruat deuh ti kha si. Cucun na ruah khawh le kan, kan tuah khawh si si ahcun ka khin thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ee ti kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cute cu tuchun caan ah i ruah ṭi hna usih ti kha sawm kaan duhmi hna cu si. Mah tikah hika he hrihfia khi Bible commentary cucu na ti kha van chim si lo hen hika kan pale zong hika nan nih cu Pathian nih thlua an chuah hna ee turun khaltu dingah kan pale tampi an um ko caah khan kei cu tuchun caan ah mah hi Bible te he ka nunnak ah a tlungmi te kha nan sinah hin von chimh kaan duhmi hna ka si. Ka nunnak in ka tehmi thawngṭha ka Khrihfabu dang khua kan tlawn bantuk e ka ton sual le caan ṭha ka hmuh sual le ka chim ah hin ka chim bal lo ka phak bal lo nak biakinn ahcun mah he te he ka chim zungzal mi si. Cucu ca ka va relnak chung le mi nih an chim chinmi si lo khan ka nunnak in hi Bible te he Bawipa nih a tlinter caah cute cu nan sinah tuchun ca zongah hrawmh kaan duhmi hna cu si. Hika hin nang van hmuhmi a si a thei balmi nan um lo dek. Nan thei ma mi pa ha? Van Peng Lian ti si New York, Buffalo LBC ah ummi a si. Sianginn ka kai lio ah khin a pawng kha zei si motor a tu a ka mongh lio mi a si. A tha ngai. A thar te bak rak si ma hi motor khe. Zeidah nan sinah tette khan ka duh ti si si ahcun sianginn ka rak kai e siang ka kai lio ah hin rian ka ṭuan pah. Sianginn ka kai pah mah tikah cun mah motor khe nan theih bantukin motor lo cun a si khawh lo caah khin mah motor kha a ba khan a thar bak kha ka rak lak. Cun siang kai pah rian ṭuan pah khan ka rak um. Ka siang kha ka dih kho ti lo. Mah tikah cun ke a tawinak ka chim si si ahcun ah sianginn hi dihlak lawlaw tu hin kai ning law ti kha ka thinlung chungah um. Mah tikah cun mah hi motor ha nikhat cu ka tho e ka apply ka ti dealer ka cawknak khan ap ding kha ka thinlung khan um. A ruang cu siang a dawm ah khan sianginn ah khan va kal ahcun mah khi motor payment kha peknak ka ngei ti lai lo caah khan zei si hmanh ah ka motor tu ap ning law siang tu ha full in kai ning law loan la ning law ti kha ka thinlung chungah khan um. Mah tikah cun apply si ca khan mah motor kha ka ṭawl. Ka ṭawl thluahmah ah mah mipa he kan sin khat ah kan um cu an sin ah hin ka um. Mah tikah cun ziah motor voi dang ah na ṭawl bal ṭung lo motor na ṭawl zeidah na tuah hna ka ti. Ka ṭawl thluahmah ti khan ah si hmai zerzar nal hrawng ha cu ka motor ha ka apply e ti khan ka ti. Ziah na apply ka ti sianginn ah sianginn ka dih kho lo. Cucaah cu sianginn dihlak lo he sianginn ka dih tiang tu ha sianginn lo lo ka va um lai dorm ah. Cucaah cun hi motor payment ha ka ngeih lai lo caah hin ka up ṭhan ko lai. Credit cu duh le chia ko seh law hmailei cu hmailei kong ah ve ah zeitin dak si te ko seh ti khan ka thinlung khan um mah motor up ding khan kaa tim tuah. Mah tikah cun mah mipa nih khan a ka timi cu zeitindah ka ti ti si ahcun mah motor he pa hlun sianginn na dih hlan papoh va mong law payment he keimah nih sianginn na dih hlan paoh kaan rak pek piak lai ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hei ruat hmanh law mah khi mipa kha ka u zong si lo, ka chung chuak zong si lo, khua khat zong kan si lo, kan i pehtlaihnak kha an sinah khan kan hei pha te an inn khan kha lawn ca khan an sinah hei ummi kha si. Mah ti ngai i pehtlaihnak annih cu Thantlang a si ti kir an si. Kei cu hniarlawn ka si, zeihmanh aa saimi ka si lo. Sihmanhsehlaw an sinah ka von mah cu thinlung put a von chuahnak cu khua ka ruahmi cu aw Bawipa hepa thinlung chungah hin rian na ṭuan ko caah si ti kha ka von hmuh khawhmi si. Ka zawn te khan ca ka ṭialmi cu si ti si ahcun Pathian nih hin a herh ahcun aho paoh he u le nau can ah a hman khawh ko hna ti kha si. US ah hin siang ka kai lio hin ka u le ka nau panga an um. Indiana ah hin min mah lio cun pali an rak um. Pakhat kha khi sushi a tuah. Cun keimah te lawng kha New York State ah cun ka phan eh khua ka ruahmi cu sianginn kai ka vun kai ah hin cun sianginn chung ka vun luan ka u le ka nau hin an ka zawh sawh bal lai lo ti khi khua ka rak ruat cu. An ka bawmh men te ko lai ti hin kaa ruah nain ka kai eh zeihmanh kha um lem lo. Sihmanhsehlaw khi motor payment kha van tuak law matluk ah ka lungre a theihmi cu Bawipa nih sianginn kai ding in ti ka thinlung sung phiatchiat decision ka van ngeih bak khan Bawipa kha a phuang ve ko cu. Cutikah cun mah mipa nih khin sianginn ka dih hlan paoh cu mah khi motor payment vialte kha a ka pek eh khuaruahhar taktak ka si Pathian rianṭuan. Ka van kai thlawh deuh rih ko lai ah ka khin ka va phan ṭhan sianginn kha ka va phan sianginn ka va phan ṭhan ah zeidah ka can ṭhan ti si sian atu siang voi hnihnak ka kal kha sang voi khat ka kal ka ruahnak bantuk khan a si lo ah tuition te hna kha voi khat ka kir bel cang a voi hnihnak ka va thawh kha si tikah zeidah cang ṭhan ti si ahcun caminpuai phit lai ah khan khi zung lei khan ca kha rak phan Mail ah khan a rak rutmi cu fee na tun lo si si ahcun atutan test na phi kho lai lo ti semester he camipuai na phi kho lai lo ti si thong hnih le zanga kha tun hau ka ar hoi cang ka ka lungre kha thei a ruang cu ka chim bantuk khan ka u le u le nau nih kha siang ka va kai tikah ni cu Indiana ah hin rak ra law siang na kai le kan sinah num le ti te hna ka tiang ka duh lo te keimah te hin siang dir ko tuah ning te khan ka duh caah khan ka vai vuan sual lai ti ka phang pah cu mah tikah khan ka um tikah khan ka hel hna zongah hin zeitindah ka leh lai ti ka ruahmi cu kan sinah rak um lo na duh lo cu ta ti kha an ka talo na khan ka thinlung ah khan um ko cu ka ka ruah chi ka hel ngam hna lo mah tikah cun library ah khin khong kala chikat cu mah cun mah khi kan khua ka ruat Bawipa na rian ṭuan ding ziah siang kai he nangmah khi Bible siang kai ha ka kir ṭhan ko lai ma ti kha ka thinlung khin a um ka ngaih kha chia bantuk thla ka cam bantuk khin library chungah ka um lio ah khin ca kha khi a rak phan mah tikah cu mah kha khe mah mipa kha kan professor kan cachimtu pa Dr. Dale ti se mah mipa nih khin ca a rak ka kuat ka text message cu ha vong lut eh mah cu library chungah ka khua ka ruah len lio ko cun a rak lut ko cu zeidah ka hmuh ṭhan ti si si ahcun thong hnih le zanga bak kha tuition fee ah a rak ka kuat ko camah nih khin laksawng ka khuaruahhar ka lau zeitindah ka ti ka chim ti si an an nu nih rak thih tak an nu a thi a hawi la kom vialte kha pan khuai kan timi khi khachia lo khin nan ngeih si si ahcun tangka tu khan ka peu ti khan box tu kha rak chiah piak hna hawi la kha mah tikah a rak chiami kha mah kan sianginn ah khan minung paruk hrawng kha international student kha kan si mah kha minung paruk bak ca hmuhmi vialte kha kaan ṭhenhmi hna si kaan phawtmi hna si ti a hmuhmi vialte kha kanmah khi kanmah kha minung paruk kha a kan ṭhenh a kan ṭhenh thong hnih le zanga cio bak kan ting Hei ruat hmanh la ka herh thong hnih le zanga bak na tun lai an timi cu cu lio caan ahcun thong hnih le zanga bak cu an lut thei ko cu. Khuaruahhar ka ka zawn te khin ka van ṭial mi a si ti si ahcun Bawipa miphun dang hna zong he Pathian nih kanmah bawmtu ah hin a hman khawh ko hna. A biapi mi cu kan cungah hin Bawipa a lawm le kan thinlung chungin Bawipa pakhatnak na rian ṭuan ding ah ti ka thinlung chungin sungphiat chiat ka van chiah ve ka va kal tikah cun Bawipa nih hin ka herhmi he a rak khan dih ko. Hei ruat u le nan tong bal ma tong bal lo dah ka theih zong nan thei bal lai lo. Saya te siangngakchia dollar mah zatzat bawmh kha Pathian nih a thinlung chung zeiti maw khin dak rian a ṭuan ca khan si ko. Cucun Bible kan relmi kha Pathian a pennak zeidah tuah hna seh tiah kan duhmi kan kan thinlung te kan i sehchih le kan ṭuan ko si si ahcun kan herhmi he Pathian nih a rak khan zungzal. Cucaah cun US kan um ee miphun dang hna zong he Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun salomayo mirum rum hna kan timi hna zong he Bawipa kan cungah aa lawmh si cun sifak te kan si zongah santlai lo te kan si zongah hin mirum vialte hna le mingei vialte hna khe kan ca Bawipa nih bawmtu a ser ko hna. A biapi mi cu kanmah ah khan Bawipa aa lawmh le lawmh lo kha biapi tuk. Kanmah nih hin Bawipa kan kawl ve kha biapi tuk. Kanmah nih hin Bawipa kan i thim ve a biapi tuk. Kanmah nih kan i thim ve Bawipa kan kawl ve si si cun Pathian nih hin kan herhmi vialte he dakaw a rak kan pek dih ko cu. Ka ka van rang nawn i ka kha ka van tong than. Kha khe hodah si ti si ahcun ram cung nung ti si LBC an mino chairman rak ṭuan. Maka sianginn ka va tlun caan te ah khan thlakhat ah voi khat hrawng te kha ka va tlung. Mah cucun zarhpini pum di ah khin siapa hlun a ka ti kut a ka tlaih pa te khin mah hi form ha na siang kainak bantuk te zei kha kan bawmh lai ti ka thei lo na mah hi phone te he laksawng ah kan pek ee a ka ti. Mah lio ahcun ka phone na chia ngai cu. Ka ruah ve mi cu makhat 2000 makhat nan zo ahcun tu lio cun bantuk 16 hrawng ahcun hna tha bik si cu vawlei cung ah vawlei cung phone ah that bik lio caan rak si. 16 hrawng ahcun makha a rak tha. A chuak thar te ka si. Ka a zumh man ka zum lo. Khua ka ruah mi zei dah si ti si ahcun hapa he mi zei ngai dah si ti si ahcun khi mirumpi zong kan si lo mino chairman te kha si ko. Mah tikah kha khan ca ka van ṭial mi zei dah si ti si sining aa khat mi santlai lo chung zong hin Bawipa nih kan ca bawm khotu ṭhiamṭhiam a rak ser hna ti kha ka hmuh ṭhan. Mah tluk lahkhah ṭha ngai zong a si lomi kha keimah nih ka herhmi ka phone kha ka herhmi kha Bawipa nih a theih tuk ca khan keimah cawk hau bak lo hin Bawipa nih khan hepa thinlung chung rian rak ṭuan e a ka cawk piak ṭhiamṭhiam. Cucaah khua ka ruahmi cu hika zawn te ah hin sining aa khatmi santlai lo cu kanmah hna bantuk te Bawipa nih herh ti ahcun kan ca hin bawmtu an rak si kho. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i hmuh hna tik zongah hin nang cu ti khin i nautat ding zong kan um lo. Bawipa mit hmuh ah naa khat dih. Bawipa mit hmuh ahcun nang le kei nih hin cun a sang deuh le niam deuh le sifak santlai lo tian kan khiah hna te hin Bawipa nih a khiat lo. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sual le sual lo hoi hna he biakinn chungah phanmi ko le puiput cung kanmah hna bantuk hoi hna dok nanmah nak hin midang nak a sual deuh khun kan rak si khawh cu. Bawipa mit hmuh ah hin cun santlai lo sarua kan timi hna sin hin dakaw Bawipa aa phuan khun cu. Bawipa nih a hman khun hna. Cucaah cu kan zoh hna tikah hin kan i zoh tikah hin kan pawng kan kam minung kan i zoh kan hawi kan kam ti kan i zoh ah hna hin i nek sual bantuk te hna hmang hna hlah usih. I zomtei bantuk te hna an nih cu san an tlai deuh lo ti bantuk te hna kan thinlung put he pial sual hlah seh. A ruang cu Bawipa nih hin a dawt tuk ve hna ti kha kan philh hna lo a hau. Bawipa nih hin hi nu hi pa hmang hin khuaruahhar in a pennak a ṭuan khawh ve ti kha na theih hau. Kanmah hrimhrim zong he kan zoh hna hin hi nu hi pa mang hin Bawipa nih khuaruahhar in ka cungah bawmnak thil ṭha a tuah khawh ti kha nan philh lo hau. Cucaah cun kan rianṭuannak, kan um kan kalnak, kan hawi ka heti kan hmuh hna hrimhrim ah hin Pathian nih zeitindah a hmuh hna ti kha biapi tuk. Nangmah nih nan tahnak hna nak khan Bawipa nih hin zeitindah a hmuh hna hnga ti kha kan ruah kan philh lo a hau ti kha hika zawn te hin van chim ka duh. Khe khe van tinsang a si ma khe khe lautu a si kan kan siang kan siang an classmate ka ti lai cu ma khe khe siang voi khat cu library ah khan Christmas lai khin ka kal ṭhan ma khe khi commentary kha ka duh ngai nate khan ka ngei lo cawknak kha aman kha ka zoh aman kha 130 30 hrawng rak si aman ka zoh e a fak ngai a chung ka kau te khan ka duh ngai ka chiah ka lak ṭhan ah man kha ka zoh ṭhan ma kha kha ani a thli te kha a rak ka hmuh ziar ko kha A du ti kha ka theih. Cawk ni le a man ka zoh po khan ka chiah ko cu. Mah ka va lak ṭhan ti khan voi thum hrawng mah ti kum tikah khan a thinlung ar ka hmuh ah siapa hlun a ka ti hoi a ti ra hmanh a ka ti ka va kal ah ka dua Christmas lai si zei hmanh laksawng chuah ding kan mah kha na cauk tu lio na tlaih mi te kha ilak la laksawng kan chuah ka ti hoi ko cu. Pathian ha khi Pathian rianṭuan ning hi khuaruahhar tak ka si. Matu cu sianginn ah kai ṭi cio cio kan si ko na te hin Bawipa nih her a ti sian cun lung takep hmanh auter timi khi dawkaw ka cungah hin a puan tuk cu. Khika khin zeidah ka ṭial ti si ahcun khi nannih zong ka chuak pah men lai. Khi ka kaan van chimh hna khin mu ral hna zong hi dawtu ah Pathian nih a hman khawh ko zei ah ral timi biafang kha ka ṭial nak kha kan i rak vel kan i rak vel nak cu. Ka mah ta tunai ka chimmi kha si cu puaipi cung ummi te hna zong ha aa si lo phun ah nan kan rel lo ding kha. Puaipi cung ah hopa dah aa simi kan um bal lo cu mu. Biakinn chungah hin cun kan zia le kan za le kan sining he khi kan hmai hei panh khawh ning tiu. Pakhat le pakhat kan i chawnh hna ning, kut kan i tlaih hna ning he tuak manu kut i tlaih pa ko bu hin i sik phum bal lo cu. Cucaah cun khaka zawn ah khin zeidah ral hna ka ti tikah zeidah kan rak sik ka ti tikah zeidah rak cang ti si ahcun mah cucu New York kan rak um lio ah khin BYF ti ah khin kei kha president ka rak si. Anih khe upa ka rak si ve. New York State ahcun khi Tidim he Falam Matu te hna kan i cawh dih tikah khan meeting caan le hiti caan man ah khin Kawl holh deuh kha man rak hau. Mah tikah cun meeting kan rak tuah ko hna cu CYO la he si ah cu ahcun kan va tlung ah meeting kan tuah CYO kai nak han bu bus kha hman ding le te hna kha bia kan rak ai ko cu. Bus te hna CYO kalnak te hna hman ding salo ti te hna bantuk kha kan i van al lam ah khan ani kha Kawl holh a rak si ca khan anih kha a chim Kawl holh khan lan duam ah khan chim kei kha Kawl holh ka van chim ve kan i al tikah khan ka sinpi sai ti lo ka thiam lo Kawl holh kha ka thiam lo tu sano na hen ka ka ciam mai hi tiah kei lo oh ma kha thiam lo le ciam mai tiah kei lo ta khat lo chu mu mah tikah a ka tei deuh tikah khan Kawl holh in ka chim ne deuh a ka phi ne deuh a ka tei deuh te khan ka la ka lakphak ti an kan pek nak khan ka chiah hnak ko cu ka thin a tawi ve mak kha a ruang cu kan hawi le kan kom hmai lak bak ah cun mah ti van ti deuh bik tik tikah khan ka nau tat ve ka ti lai cu Kawl holh khan ka pi nawn ti khan ta khan kan rak chuak kan rak si sihmanhsehlaw zeidah ka chim duh ti si ah cu a caan ah cun Khrihfa kan si aa si lo phung homan zong kha kan um lo cu si lo mei kan hawi kan kom ma chung korkhar la nu le va maw kan i si tawn ko lai na te hin cun ha chung zong cun Bawipa nih a rem ti si ahcun ral hna zong he kan cah bawmtu an si ṭhiamṭhiam. Bawipa nih hi cu zeihmanh a tuah khawh lomi a um lo. Kaa ruah lo bak kha sa ko cu ah ma cu zei sik a si ti. Kei nih hin a cungah zeidah ka tuah ve ti kha ka question tu kha ka thilrit ngai. Eh hika ka von ton mi te cu seh mah cu cun ka chim duhmi cu ka tluk ka duhmi ka zoh len mi a man pek awk ka ngeih lomi kha Bawipa nih a herh a ti si si ahcun mah mi pa hmang khin a rak ka cawk piak ṭhan ṭhiamṭhiam cucaah cun ka ngei ṭhiamṭhiam ti kha ka zawn te khin von chim von hrawmh kha ṭhan kan duh hna ma kha khe Apple siang kai lio cun nan theih bantukin ka computer HP te kha ka rak hmang ah a chia ngai a caan caan ah a tluan lo in ah cum cum bak khau phun ka rak si sihmanhsehlaw kha ka thinlung te cun makhi computer khe ngei kho ve ning ti ka duh na ta kha thongkhat le zak dollar ta kha a zei te mai khin a lam kha um lo ka ngeih khawhnak ding kha Cu lio ahcun Amarillo Chin Christian Church nih khin siang ka kai lio ah hin na di bak hin kan sinah pastor tuan ding in ti khan ka dih hlan bi khan in ka ti. Ka al hna, voi hnih ka al hna, voi thumnak ah ah ma Pathian ko aunak, Pathian nih a ka tinh piaknak hmun zong samen ko lai ti khan ka ti. Amarillo cu nan theih a car ngai cu mu. Cawlak bak kha si ve ko. A caan ah cun thli a hran hoi hna hen, zingka ruah van sut thli a san hoi hna hen, caw haw kha nam ko cu. Kan hawi le nih OC upa CBC an rak kan tlawn caan ah an kan ek ning he. Ma cu thli caw haw ti ko Amarillo haw an ka ti chap chap ri cu. Mah bak cu sana te cun a ka ti kha kha a va kal voi kha car kan tlawng ti ka si. A tawinak ka va chim ka bia sau sual lai caah Christmas lai kha ke a muihmai kan hmuh kan duh ti pungsan khan tlawn pungsan khan an ka auh. Khua ka ruat ah ka va kal lai ah maha ka siang kai na khan pehtlaihnak khan ka ngeih cak khan thla thla fatin te kha dollar khan an ka bawmh 250 kha pehtlaihnak khan ka ngeih Me ka va kal lai e an an hmai ah ningcang ah ka um lo thawngṭha hna ka van chim tikah sin pit lo tikah an ka phiat ṭhat ma ti ka ruat cu. A ruang caan ka unau kha a mui hmai hmu ta kan duh ti pungsan ka si cu. Ka va tlawng hna Christmas ah khan mah tikah cun caan kan van hmang ah ka tlun lai ah khan ka tawinak ka van chim si ahcun ka tlun lai te khan mah hi computer khe Khrihfabu nih khan cawknak kha an ka ṭhenh ṭhan. Hei ruat hmanh u law kaa ruah lo tukmi ka si. Ve zeitindah sinpi le maka thawng chim na zeitindah an lung ka tong hna la ma ti ka rak ruah len lio ko khin ti khin Bawipa nih khua rak kan khi computer cawknak bak kha an rak funh ṭhan. Cucaah ka siang kai nak khan van ruat u law ka phu ka tawk lo ka cawk khawh lo bak mi ka ngeih bak lo mi kha to Bawipa nih a rem ti si ahcun zeiti maw khin kan herh mi kha kan pek dih ko cu. Cucaah Bible ka rel kan tuzing ka kan rel mi kha si. Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti kan duhmi kha biapi deuh na ruah si le na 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 ruah ve si si ahcun Bawipa nih na herhmi vial kan herhmi vialte a kan pek dih ko timi kha ka cungah hin a tling tuk. Cucun nan sin te tette van khan van in hrawm ve hna ka duhmi hna kha si kha. Mah tikah cun van ruat hmanh law Khika khin sianginn ka kai pah cun ka motor kha van zoh ula a thar bak si mu. Computer a thar bak, phone a thar bak. Cabuai cungah class chungah kan van ṭhut ahcun style taktak khin ka ṭhu ve. Mah lio ahcun kan sianginn ah student pawl he international te hna cu Japan te hna ra minum Taluk te hna a ra khomi he khuaruahhar tak kan ta ṭhe fa mirum taktak fa lo nih cun an ra kho lo cu. Sianginn an kai kho hna lo cu. Mah tikah cun private sianginn David College private sianginn kha rak a man fak ngai fawn rih. Mah tikah cun an ka zoh ah hin zei ah dah mi zei ah dah an ka rel ti si ahcun hei ruat ve hmanh u law von ṭhut bak sianginn von kai bak ṭum le cangka in motor thar bak von i mongh phone a ṭha bak mi a chuak thar i tlaih khawh computer a tlaih khawh cun mi zei fa dah khin dah an ka rel ti si ahcun voikhat cu Isaac timi Japan pa nih hin a ka timi cu a ka zoh a ka zoh a biahal tak kaan hal kho maw a ka ti yeah of course a ka hal ka ti na pa he zei company dah a dermi si a ka ti ko hei ruat hmanh u ka pa cu hniarlawn ah lo thlo bak kha si mah cu tluk lo thlo fa a sa ko mi zing le zan ei awk man a ngei huaha lo mi fapa ka sana te hin US ram ah sianginn ka kai khe bantuk viat ka midang thinlung ah cun company fapa ta fapa kha rak si ve ca ai cak timi cu cu pa nih cun nang na pa he zei bantuk company a ngeimi dah dah si e ka ti ko cu Bawipa nih a rem ti si an cun bawi midang mithmuh zong ah hin Bawipa kan cungah a lawm ahcun ta fa hna le company fapa hna dok in kan rel cu cucu kanmah vialte kan sa kho dih kan sa kho dih a bika cu Bawipa kan cungah aa lawmh kha biapi tuk Bawipa kan lei ah ṭan ve a biapi tuk kanmah hrimhrim zong nih hin Bawipa kan kawl ve kha biapi tuk Ka zawn ah khin ka ṭialmi zeidah a si ti sin Bible cacang pahnih Salm chungah kan hmuhmi zeidah a si kan van rel sawh hmanh hna la 1 2 3 mi a cheu nih an ral tuknak rangleng kha an i bochan sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kan i bochan kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Salm caṭial pa tu zong nih aa fiang tuk ve. Bochan ding tampi ko lak zong ah hin micheu nih hin cun raltuknak rangleng ṭha ṭha zong hei bochan ko hna seh ti rangtum ṭha ṭha zong hei bochan ko hna seh sihmanhsehlaw nangmah le keimah nih hin cun kan Pathian ṭhawnnak hei bochan ko hna seh ti kha aa fiang tuk. Chungkhar, pumpak, Khrihfabu kan umnak cio zong han a biapi tuk ve. Mi zei midang nih hin cun zei bantuk zong hei bochan ko hna seh law nangmah le keimah nih hin cun kan Pathian ṭhawnnak hei bochan ve ko hna usih. US ah hin bochan ding a tam tuk cata. Cheu cu sushi salomayo sushi company ṭha ṭha na dor li dor nga hna van ngei ahcun minung ha pei salomayo kan i hmuh ti hna lo ha kan thin A ruang cu khuasak tin tuknak hmailei kong ah hin kan sushi sai kha i bochan khawh si. Unau ṭha ṭha zong i bochan khawh si. Bawt ṭha te salomayo bawt ṭha te tiah aa pehtlaihnak ṭha deuhmi a kan daw deuhmi hna an um si si ahcun ve ah mi bak kha kan hmu ti ko hna lo cu kan i uah ning so kanmah kan i Lai miphun he ah Malaysia hrawng he ti supervisor man si lomi keimah ka rak si ve cu concrete bak he tamman minung paruk te khe kan pu man ka si lo eh ara siang rian a tuan mi po ha hoda ra ra lo mi concrete sai te khe minung paruk te ara ka sai tara ka ua ning ka ua ning Ma te zei ma sama cu hodah rian ṭuan timi khong ka sai te minung panga sai bak ahcun dok ka thinlung ah san khawh ning. Oh, supervisor la amah bantuk boss va si chinchin ning lo ka lamh dih hna hnga ta ka ti. A caan caan ahcun si lo mei kan thinlung ha tlawmpal te Bawipa nih hmun ma ṭha thluachuah kan pek ven dok cu lila nih cu kan thinlung ha tlang a sang tuk cu. Minung he zei ah kan i rel ti lo. Minung he kan i lam dih hak si lo mei kan i hmu ti lo. Cucu kan si awk kha si lo ee. Bawipa nih thlua kan chuah tu ah hin tam deuh deuh tu he Pathian thangṭhat ve ding kan si. Ka ruahmi cu ka thinlung chungah mi cu ah Bawipa tluk in ma cu rian rak ṭuan pah tana thideng ah sianginn ka kai pa mi ma tluk ah hngal lo tuan te khan rak ve ah rian kha rak ka phuah rak kal cang ding ka sa ka ti ko cu. Hei ruat hmanh thideng ah rian ṭuan pah tan a fawi Mackie le cawhnuk bak tein dok a caan caan ahcun rawl ei hua lo in kan rak um cu. Sihmanhsehlaw Bible siang kai bak ning, siang na ti phut ning, Bawipa na caah ti ka van i pumpek bak hin ka herhmi vialte kha Bawipa nih a rak ka pek dih ko. Bawipa nih hin a kan dawtnak kha van zoh hmanh u law nan sa cio ko cu. Kha kha keimah ka life in ka ton hika a ṭhumi vialte nan nan dirhmun cio kha van zoh hmanh u. Keimah nak hmanh zong hin nan sa deuh lai cu. Cucaah cu khika zawn ah Bible cacang pahnih ka ṭialmi kha biapi tuk ti kha van chim ka duh kha. Ka okay, mah kha ka van chim tak ṭhan lai. Zeidah a si ti si ahcun mah he Ruth kan ti Ruth khoika miphun dah si hnga ti nan ruah nan ruahnak in a fiang ngai ko tiu. Ani he voikhat cu sianginn khar caan ah hin mah le umnak a dawp a khan um nga ti lo. Inn cio ah tlun seh. Ani he India lei a ra ve mi si tikah han ka nu le pa ngei ti lo. A nu le pa cu India ram ah khan ding an um ca khan va tlawn kha duh hna. Break caan ah khan ka tlawng hna lai ti. Ha te khan vanlawng man kha phiatnak ngei ve ti lo. A kan cawi tikah khan student cio cio cu kan si hna te khan hohmanh nih kan cawi kho lo. Kan sia te hna cawi hna hmanh ah khan ti khan an bawm kho ve lo. Mah tikah cun siangkhar lai kha van si cang tikah khan a lungre kha thei ngai khoika dah ka tlun lai ti kan sin te hna van ra ve ko kan ti ah khan la du nga ngai fawn lo. A lungre kha thei a nu le pa sin tlun kha le sianginn khar caan te a nu le pa sin va um kha duh ve. Sihmanhsehlaw tlunnak tangka kha ngei fawn lo khuaruahhar ngai khan um. Mah tikah cun sianginn khan bus in kan kal i New York City ah kan kal. New York City ah cun kan va kal i mah cun zeidah hmaan kha Salomayo selfie kan i thla nuamhnak vialte khan kan kal thluahmah len lio ah khan ani he a rak um ti lo ko cu. Zeidah khu zeidah ti hnga kan ti kan hmanthlak group picture kan zoh tikah khan a um ti lo. Zeidah khoi dah kal hnga tlau hnga maw zeitindah kan ti hnga kan ti tik khan ani Hawi mah tluk ah kan kal len lio ca kan i rak thawh siang ne kan i rak thawh khan kan hawipa pakhat nih hin New York City a ummi mirang pa nih hin chikhat te nazi pakhat te lawng i pum sia pum a rak kan sawm ko cu a zei mi mam kan ni kan phat la cang ka cun nuamhnak a khe khoi ka kan zoh la kan kal lio khan mah minu he cu pumhnak te cun a rak kal. Nazi pakhat te kha rak si ko cu. Mirang cu nang kanmah bantuk hin pumh sau lo cu nazi pakhat ah cun dih. Nazi pakhat te ma ca va kal le kan nih vialte thideng e selfie te hna kan thlak len lio caan ahcun ani cu Pathian a rang thak ṭhat. Bia kan rak phan. Kan i von i khom din ah class chung kan va siang kan phat bak khan a lau ko cu khi nuam tuk hin a rong pet choi thluahmah ko. Kan ai kha puang ba za tlau ma khoi ka khoi ka dah si hnga ti na lak lak ma cu ka nuam a rong lu cu kan ti kan chimh hna lai ti. Aa lawm tuk a zeidah aa lawm tuk ti si ahcun ka hawile hna kan tin hin nuamhnak a thi deng nan va kal a kei biakinn ah nazi pakhat te ka hawipa sin ah ka rak pum dah khan Khrihfabu ma kha aa pumnak mirang pawl nih khan check bak an rak ṭial piak ko cu. Check an rak ṭial piak ah laksawng an rak pek. Annih ma kha kha kan va kal ah kha annih an rak timhtuahmi cu hawile vialte international pawl kha minung kha laksawng pek ding kha a rak kan timhtuah cio ko na khan kan nih nuamnak an rak chei diam e. Laksawng vialte kha mah minu cu an rak pek dih. Khua ka ruat aw ka rak kal ve lo ka ti. Zeidah ma chim ka duh ti si si ahcun kan i thawh cio cio sianginn hin professional te he student vialte kan i thawh cio cio ko na te hin mi zeidah Pathian thluachuah dong ala kan mah nak kan hodah co ti mah minu kha si. A ruang cu kan i nuam len lio caan ah kan i sa Bawipa rak thangṭhat cata. Bawipa pe rak kawi masat cu. Bawipa kawl hmasat ve bantukin Bawipa rak thangṭhat nazi pakhat te nitlak nazi pariat chung i nuamh ding caan ah khan nazi pakhat te Bawipa thangṭhatnak caan ah a hman caah khan kan nih vialte kha tei a rak kan tei diam ko. Cucu khi simple te kha si ko salo mayo. Nihin zong ah hin biakinn khat te hin kan san ha. Zei ah dah kan i dan te lai ti si ahcun mah hi biakinn chungkhat kan si le si lo kha a biapi lo. Na nunnak ka nunnak ah hin Bawipa number one pakhatnak kan chia ve si si ahcun teitu kan si ko dakaw. Bawipa nih hin teitu kan si ko. Kanmah minung ah hin aa hngat hrimhrim lo. Kanmah thil ti khawhnak, kanmah ṭhawnnak, fimnak khan aa hngat bak lo. Bawipa kut cung tu an aa rak hngat ko. Bawipa kut cung tu an aa rak hngat ko. Cucaah cun laksawng mah tluk kanmah vialte ca rak timi cu a zeitin hmanh cun cheuh awk kha ṭha ti lo cu mah mah min khan an ṭial cang e. Mah tikah cun ka hawile hna ka law khe tu cu siang brick ca khan nan sin rat zong hau ti lo vanlawng le hmai ka tola bye bye ti kha si ko cang. A hlawhtling phun dang ka chim si ahcun a ruang cu micheu cu nuamhnak ka kan kal lio caan ah Bawipa rak thangṭhat ca khan rak si ko. Nu le pa hna hawi nih serem te biakinn an phanh khawh lo le an thangṭhat khawh lo lio caan eh rethei thaba ngai te na thawh ko eh serem te TV na zoh ko khawh ko a sami kha na thawh ve si eh fale ca na khuk na bil na caan na pek eh na re thei deuh ve si sian cun kan i dang hrimhrim ko lai. Cucu kan mah si lo Bawipa bia a si cu. Bawipa nih dok keimah duhnak le amah pennak kha kawl hmasat u law ka pennak kha kawl hmasat u law zeidang vialte kaan pek hna lai timi khe ma kha si ko. Voi tampi cu hei ruat hmanh hna usile nu lo nan nih nan Khrihfabu kaa lawmh tuknak hika hin sia ka nan program ka rak ka rak theihmi si cah khin ngakchia ca zeitluk in dah program nan tuah ti kha kaa lawm taktak. Tu zingka zong ah a kan hruaimi hna kha van zoh hna ula kan nau le lawng te zeitluk in dah hi Khrihfabu he tu hnu kum hra kum 20 ah hin zeidah a lawh te hnga ti he atu a ṭhumi vialte hna he a hin aa hngat lo. Mi zei cungah dah aa hngat ti ahcun hika kan mino vialte hna atu a si ummi hna khe zeitluk in dah an ca hmunhma nan pek nan ca zeitluk in dah phaisa suingun chawva nan dih le zeitluk in dah nu le pa hna nih thla nan campiak hna khan a biapi tuk lai. Senior he ka ua khi ka upat khi ka lawm tuk mi cu zeidah si tawn ti si ahcun thazaang an pek mino hmunhma pe ngaingai. Kha kha minung tampi zong nih hin kan rak herh ti kha ka ruat. Voi tampi cu kanmah upa lawng lawng upa lawng lawng ka nu le pa lawng lawng he caan hman le hmunhma kha khi ka mino hna kan phih tawn hna ca ca kan sersiam kan kan pe tawn hna lo. Ka van lan ko lai ka nazi ka nan nazi kha ka ka hmu kho bak lo ma kha. Ka zoh sek ko na te ka thawk caan zong ka thei ti lo ka tlau cang. Tu ta cu tlau lo lo ko cang o se. Ha. Na pe van azian pe te cun vai ka biak piak ve so lo. Maka keimah keimah la kan nu lili salau si midang bantuk kha mirang kha sana se nan pe nan beng ko lai cu ma ha. Hiti hun kai te hmana khi thideng kan lom kan mah la kan mah zong pe a caan ah cu i lom te na kan hmang hman pa ve so Laimi thawngtha pastor te he caan ah cun mirang kha zong hna lan hong kai so a thiam ve thil wa a pen ve an don hna cu mah cu thawngtha van chim cu nuam tuk ve cang cu kan ni cu kan hong kai sim te hin biacheu cu na hmur hna nan i iap rua te ka ruat eh a rak biapi tuk cu maka kha ki i lawmh mu khi i cohlan i conglawmh kha biapi tuk a zeiti hmanh hin ka hin sia bik zong thawngtha chim lai nan thinlung nan aw nan cohlakin nan don khawh lo si sia a bia chimmi zong nan dong kho lai lai lo nan ca hmuah khi sullam ngeih lo kha fawi te cu cucaah cun minung kan dirhmun zei bantuk kan si le si lo han i dang hlah seh Pathian thangṭhat le biak hi ka kan phat cang si si ahcun amah Pathian kha thangṭhat le kan thinlung kha um hna si ti kha sawm ka duh hna ma ka ti tikah kan nih kha cu heve um ko seh la ka khin ka Pathian thluachuah tumpi ka ti ve ma kha pin bik ko rua ka ti ma ti ka ti tikah a ngan tuk ti pungsa khin nan ka ruah piak sulai ti ka phang Ka khin ka van tar mi dah si ti sia cun khi thi deng bak hin vaya okay ma kha von ka nek von ka kher piak ma kha sa ko seh zeidah ma kha ka van tar ti si si ahcun ka hin Pathian nih thluachuah a ka pek e Ceilak te kum 30 ka kum he a van i chim ko ning zei ti awk ṭha ka patung cang ko ra ṭha ten tlanval lio cu ka chim ngam ve sai lo cu ma Kum 30 le kum sarih tiang bak tlangval he ah zuam na lo lo ti bak ka rak tlangval ve. A zuam tuk phun ah a zuam na lo lo bak ka celh na lo lo ti bak te khan rak si ve. Nubu sinah kaa tel. Kan senior hoi hna cu buaipi cung bak an thla ka cam. Zeidang kha cam lo hrimhrim Bawipa nupi a ngeih na hnga ti kha dok thla ka cam cu. 2017 ah Amarillo ah ka kal e kum nga kum pastor dirhmun ah kumpi kum nga chung ha ve ah Kan nubu pawl nih le zei an ka ti siapa hlun an ka ti nang cu nupi Pathian a duhmi te a felmi te kan ṭhit piak te an ti ka lehmi hna cu US nungak ah hin tampi cu Pathian duh a felmi an tlawm ah an fawi ti lo ka ti hna. Caan sau ngai kha Pathian sinah khin thla ka rak cam ve. Pathian rianṭuantu kan si kan rianṭuannak kan bawm khotu khi support a kan pe khotu kha Pathian a duhmi te kha ka thinlung te thla ka rak cammi si. Sihmanhsehlaw khi nan van hmuh kha ka si ko. Hika hin Bawipa nih thlua ka chuah kan nu khoi dah um cang tu ha thawngṭha ka chim po he a thin rak phang ve cang ha. Tlawpa tu zong ha ka ṭum hin mah vial kha capo na sai a ka ti te hoi la. Capo ka sai lo mu ma biatak dawh ka chim cu. Kan duhnak ah ṭeni zong a ka tukpi khawh cu Len ram ka vak lai ka ti ni dai te na ram le ram zong a vak ve ṭhiamṭhiam ko. Kan kah lo kha kan van ṭha taktak. Varak ka bu si lo ve. Ki zo la kan kan uniform hmanh khe ram zong kan vak kho. Khi ka pi na khe ke sushi a ngei mi hna kan member pawl kan tlawng hna ngak an fale kha kan va cawn piak hna. Cun tang ka Bible study tu na ha Bible study na ha kan nu nih hin a ka chan dih. Cu bak cun hikan Pathian sinah thla ka rak cam ah ka aa tek Pathian sinah ka rak halmi te he Bawipa nih a rak philh lo. Mah tik keimah ka bawm kho bak mi a ka support kho bak mi kha hika ten training Bawipa nih rak chiah ziar ka tuan ah hman rak theih lo ka ti kan nu nih ka lem tuan ah cun rak ka thei ru sa kan duh ai lo ka te. A ruang ca mah zong kha biatak ten Pathian nih training a rak pek ve ti ka si. Cutikah a rian ka ṭuannak khan diriam tein a ka support khotu le a ka bawm khotu Bawipa nih tu chun ca zong ah thlua a ka chuah caan kan nu cung zong ah kaa lawm tuk. Khoika ka kal zei ka tuah poah ah hin zakhat ah zakhat in thaza a ka pe khotu le a ka dirpi khotu ka hmuh te hna he Bawipa nih ka herhmi kha duhsa pakhat a cunglei vialte kha vun zoh hna law kha vialte kha Bawipa nih a ka pek dih ko. Zungzal nupi ca zong kha Bawipa nih a ka pek te ko lai ti kha ka rak ruah dah kan sau lak te kha. Nan nan hmaika ka chim nan hmaika khap sai hna lo tlan va sau tuk cu. Natein Pathian program he zeitik hmanh kan caan a rak ke a ṭha zungzal kha rak si. Cucaah cun Bible ca chungah Pathian nih zeizong vialte he a dawtmi hna caah cun ti zeizong vialte a ṭha len Bawipa nih a serpiak ko hna ti. Caan saupi ka rak ummi zong kha kan nu rak co ding ah khan Bawipa nih a rak sersiam caah si ko. Hika hin a donghnak bik te van chim ka duh. Okay. Cha chairman um maw? Okay, cha chairman zaangfah tein hmai ah mah te a donghnak te kan piah hna lai ma cucun tuchun ka thawng ṭha chim Pathian bia kan i hrawmmi kan van donghter hna lai. Zeicahtiah ka chimmi ta kha nan i ron chingchiah khawh ma tal he nan lung a rong tang seh ti ka duh ka aw kan van ra ve ko aw. Tuat tlang nawn pi pen ngei. Pai ahcun i pai silo tu ha homo homo bak kan sala ha. Ma ma ha Teti hin von piak an duh hna tuchun ka chimmi Pathian pennak le dinfelnak kha pe hmasa tu law Bawipa kha kawl hmasa le zeidang vialte hna zong an pek chih dih ko hna lai timi he tiah khan nan sin te khan tahchunhnak bantukin maw von in piak an duh hna. Eh he nang he nangmah ta na si e mah hi cauk nih hi mah hi catlap nih hin nangmah ta si ki zeizat dah ngeih? Oh. Pali a bia nan theih kho ko te pali a ngei. Voi tampi cu kan nunnak pa nih a kan thluachuah kan pek Pathian pennak le se ti kan duh timi a battery di rua sma ka van thlen lai maw? Voi tampi kan nunnak ahcun khi Peknak kong kha ka chim duhmi si lo khi Pathian bia tiah khan aa pehtlai rua ti khin ka thinlung chung te nan sinah van hrawm kan duhmi hna si. Voi tampi cu kan nunnak cu he bantuk kha Bawipa nih thlua kan chuahmi ti khin van ruat hmanh u. Tahchunhnak a cheuhra cheukhat zong si kho, kan caan vialte zong si kho, na nunnak kan nunnak kan herhmi kan ngeihmi vialte zong kha khi khin hei ruat ko hmanh u. Hi zawn ah hin Bawipa nih hin nangmah le keimah hmang hin ka sunparnak kha lang ve seh ti kha duh tawn cu. Bawipa nih hin fial a kan fial tawn ve ka pe u ti kha ka ca hin hmunhma keimah ah hin pakhatnak a cheu ti kha um tawn zungzal ve. Cucaah cun hika zawn hin nangmah nih na ngeihmi si. Eh, mahe Bawipa ca hin pek ve ding khan Bawipa nih an fial ta ko seh. Hika hin ki zeizat dah na ngeih? Gili. Gili. Na siang sasai lo ta ko seh. Sihmanhsehlaw Bawipa bia um bantuk hin keimah he number one ah chia hmasa tu ka pe hmasa tu ti ve bantuk hin Bawipa kha na vun pek cang. Kha keimah Bawipa cak salo nain ke tahchunhnak bantuk van sa ko seh law a vun ka pek tikah cun kili a ngei salo mei aw kili a ngeihmi kha keimah kha a vun ka pek. Mah tikah cun Pathian kha Pathian nih Pathian nih ki khat kha a lak. Kha ki khat kha Bawipa a pek cang. Ki zeizat na tang? Ki nga. Ki nga. Oh, hmai ko ya. A hman bak ko cu. Ki li a sami kha Bawipa ki khat a pek ki zeizat na tang? Ki khat, ki hnih, ki thum, ki li, ki nga bak tang su. Mah tikah khan aa ruat ṭhan, a bawipa kha pek ṭhan kha, vui ka pe ṭhan ko. Kha ki nih bawipa sinah khan a pek ṭhan, ki zat dah tang? Ki ruk. Ki ruk bak kha a chuah hoi ko. Kha ka pe di lo ko, na siang ma? Siang, na siang pa sai lo bang tu. Kha ki da tang. Are. Na re kho sai ti lo tu ha bawipa cu. Vaya kan khua khin a laf nan thla ti tu ha ti nung ngai. Thawn thawn pa kan timi ha fapa kha tam fanu le fapa kha tam ngai ngei ve an ti. Thawn thawn pa na fale pa zeizat an ti han khuri tu khuri tu an ti te kut dong vialte rel di an ti. A re masat hnu ah khan a chim khawh ti se. Kha zeidah chim chim ka duh ti si ahcun voi a pakhatnak khan pali a ngei ko salo mei voi tampi cu cheuhra cheukhat na pek kan ti te nak Bawipa nih ka peu timi kha kan mah ta dakaw Pathian nih tam deuh thluachuah kan duh ca dakaw pek an duh ko cu ka pe hna seh timi kha Bawipa nih cun zei ah dah a herh hi zei hmanh ah ka herh lo ve si mei Pathian nih hin hi bantuk te kha si ko. Ka lawm kan pei van bek piak hna usih. Zeidah tu chun caan ah chim ka duh ti si ahcun hi Bible cacang ah hin Pathian ka pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duhmi te kha nan kawl hmasat a si sin zeidang vialte hna zongah thluachuah kan pek hna kan pek hna lai timi kha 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 si ko cu. Voi tampi cu kan nunnak ka tluk a Bawipa nih thluachuah kan pekmi te hna kan hnem tuk. Pek kan duh lo Bawipa cah kan siang lo. Bawipa nih ka pe u a kan ti tikah hin kanmah caah dawh a rak si cu. Kanmah kha thluachuah tam deuh. Kili a ngeimi kha salo mei kili a rak ngei ko mi kha he vialte ki tampi ngei ding khin dawh Bawipa nih a rak kan duh piak voi tampi cu kanmah lila kha a kan hneksak cu salo mei Cucaah cu tuchun caan a chuakmi vialte hna nannih cu nan salai ti kaan zuam hna lo. Voi tampi cu Khrihfabu chungah i pum ve ko na ten biakinn a chuak ve lengmang ko na te hen cheuhra cheukhat zong a phan pek a hngal lomi kan tam tuk. Nu le pa nak hnak man hin mino ha caan caan ahcun kan zual pah cu kan nu le kan pa pek mi te hna aa rinh mi kan um. Mino mino rian a tuan mi vialte nan kut van thlir to ho vial a tuan mino rian tuan mi okay cheuhra cheukhat nan fel ko lo mei a fel kan pe van bek piak hna usih. Chim duhmi cu kan no lio te hna hin kha bantuk peknak te hna kha Pathian nih a kan fial mi ka si kan pemh a hau. Cu nih cun dawk hmailei ah kan nun ah thluachuah kan pek cu. Kan hnem kan car deuh si si ahcun kanmah lila kha kan lam kan i phih kha si. Cucaah cun tuchun caan ah hin a donghnak bantukin von chim ka duhmi cu Cathiang chungah kan hmuh bantuk kan nunnak vialte kha von zoh hmanh u zeitluk in dah Pathian nih thluachuah ka pek ka khawh lo le ka ruah khawh lo leng tiang Bawipa rak phuan ning kha von ruat ve hmanh hna usih law tuchun caan zong ah hin sawm kaan duhmi hna cu Bawipa caah hin nikhat chung caan na ngeihmi te he caan zeimaw te he Bawipa run pe ko hmanh. Nazi pariat zingka na thawh te khin minute panga te maw minute pahra te maw Bawipa ca hin khi na caan te kha Pathian sin ah thlacamnak tein caan hmang law Bawipa nih nikhat chung ah lam aan hruai ko lai. Zarhkhat chungah hin caan zeimawzat te Bawipa tu zarh chung te Bawipa cah chiahmi ngei law a dang vialte kha Bawipa nih lam a kan hruai ko lai cu. Nu le pa hna zong voi tampi cu kan lung re a thei. Fa le kong ah kan ruah salo mei u. Sihmanhsehlaw nu le pa fa le chim a thiam taktak mi he Laimi chung hin kan um lo. Nanmah zong nan sa ko lai. Kan chim deuhdeuh hna nu fa le a sual deuhdeuh mi an lo cu salo mei u. A ruang cu voi tampi cu kanmah chim kanmah fimthiamnak kha kan i bochan cu salo mei u. Cucun fale nih cun sin nu le pa nih chim cawnpiak ding tinak nakin Pathian tu rak na bochan deuh hmanh u. Na chim khawh lomi fanu le fapa hna sersiamtu cu kan Pathian dawh a si cu. Fale caan na khuk i bil le nazi pakhat thla cam hmanh na fale hna sersiamtu hna kan Pathian dawh a si cu. Khrihfabu khuasak a hmailei ah innchungkhar khar ah nun khuasaknak a pum hmailei ah zeitindah khua kan sak lai ti khe lungretheih ka zawn te Bible pakhat te ka van rel tak lai ah Luka chungah Luka chungah mah cun ka van donghter lai a ca sau ngai ka van lak ah ruah zia van ka thiam ula Luka dal 12 caang caang 20 le caang 20 le caang hnih in caang 30 tiang ka si ka zawn te van rel ka duhmi zei CTC ahcun caang 20 le caang nganak te kan nang lakah hotal a lungretheihnak thawngin a nunnak ah suimilam pakhat tal zong aa chap khomi nan um maw te. Hika zawn ah van rel lengmang caang 30 caang 20 le caang kuanak ahcun cucaah ei awk le din awk rumro kha ruat in lungrethei in um hlah u. Zeicahtiah hi thil hna hi cu vawlei mi nih an kawl an kawl an kawl tawnmi hna an si. Nan pa nih hi thil vialte nan herhmi hna cu aa hngalh ko. Cucaah amah pennak cu biapi ah ruat u law nan herhmi thil vialte hi aan pek ko hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hika zawn zong ah hin a um komi cu a cunglei kan rel sisi ahcun va te hna khan a tahchunh. Va hmanh le zu le va hmanh he Bawipa nih rawl loin a chia hna lo ti si. Cucaah kan nih vialte hna zong hi kan lungre thei um hlah u ti te hna he hei ruat ciammam ngai u la Bawipa nih dawk kan phut kan tawk lo tiah khan lam a kan hruai cu. Pakhat te van kel ta ṭhan ka duhmi zei dah CTC a si ahcun sianginn ka kai lio e ka hawi le ka kom nih ma tian ka ruahmi kha biatak bak kha si. Khuaruah khi phundang pi khen ka rel ko cu motor thar ka mongh computer ṭha takmi kaa chiah phone te hna kaa chiah tikah cun an thinlung ah khan an ka komh tuk cang. A ruang cu a di le cangka khan motor hmanh ni can mong kho lo ta siar kai mi hna he kai di bak khan zo e United States ke ID ka ngeih mi khan khan khuaruahhar ko zei pa dah ki phundang pi khan lo. Nang le kei cu social so mai ID te hna kan i kei khan zeitin dang na thinlung ah ka ngah ve awk a si ko rua ti khin na ruah zei dak. US citizen kan si te hna hna ka duh lo ah van ruah ngai ngai cun i lawmh tuk ding ka sa Pathian nih thlua kan chuahmi. Motor ṭha ṭha kan i mawngh te hna hin Pathian kan theih deuh bak ding si. A ruang cu kan phu kan tawk lo bak kan tawk Pathian hika hmun ah kan cawisan cu. Cucaah cun nihin ni caan ah cun nangmah le keimah zong nih hin Pathian kan fuhpanh caan a cu ve cang. Pathian ca caan kan pek a cu ve cang. Pathian ca hin kan suingun chawva zong ma pek caan a cu ve cang. Fanu le fapa hna ca zong ah hin kan caan pek a cu ve khuk bi le thlacam caan a cu ve cang. Kan ning halh lo leng tiang hin pei Bawipa nih hi dirhmun a kan phanhter he. Salomayo Bawipa nih kan hal khawh leng tiang kan ruah khawh leng tiang in USA kan phanhter e thluachuah vialte a kan pek cang e cu ahcun Pathian theilopi kan um lai ding kha ṭih a nung tuk. Bawipa i bochan hna usih. Cucaah cun dawka Salm 12 chungah micheu nih cun rangleng le rangtum ṭha ṭha le ral teinak ding caan va bochan ko hna seh nangmah le keimah nih cun kan Pathian ṭhawnnak i bochan ko hna seh tikah Salm caṭial pa zong nih Salm caṭialtu zong nih aa fian tuknak si cu. Cucaah cun USA in kan um hna lai. Midang nih hin cun nun khuasaknak lam hai lei fanu le fapa ca maw nunnak khuasaknak kan zei bantuk sui ngun chaw le va le zei bantuk hmanh va bochan ko hna usih law kan nih hika hmun ah Khrihfabu nih hin cun kan zapi te hin kan Pathian ṭhawnnak kha ruat i bochan ko hna usih. Kan Pathian ṭhawnnak i bochan hna usih law kan Pathian ca kan ca lila khin a si ko ca Bawipa caan caan a run pe kho ve mi si hna usih law kan ruah leng tiang hin Bawipa nih hin khuaruahhar in nihin ni zong an mit hmu kut tong e thlua kan chuah lawng si lo hin pehzul hin kan Pathian nih hin thlua kan chuah lai kan nun chung zeican kan nun lai kan i thei lo sihmanhsehlaw kan nun chungah hin har tuk hin kan Pathian nih kan chia bal lai lo. Zu le va nak cun na sung deuh lo maw kan ti ta. Cucaah cun Kanmah tu nih hin Pathian caah hin kan caan pek le retheih ve le bia kan phanh Pathian thangṭhat te na he a hmai he a pennak le Pathian duhnak he kawl ran i zuam ve hna usih law kan hngalh khawh lo kan ruah khawh lo tiang hin Pathian nih hin thlua kan chuah lam a kan hruai zungzal ko. Aa tum cop kan Pathian a biami kan si ti kha tuchun caan ah nan sinah thawngṭha Pathian bia kan i ruah khawhmi si law kan chim kan relmi Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Tuzing zeizong vialte lakah Pathian kawl hmasa u timi thawngṭha a salpa hmang i Pathian nih thluachuah pe chinchin ko seh ti kha van chim ta ka duh. Tuzing in caan hmangtu vialte Bawipa nih a ram kauhnak caah an hmang ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Hika lei in thawngṭha minung a rak aa hrawmmi zumtu nu le pa zarhkhat chung nan rianṭuannak nan um nan kalnak ah Bawipa nih lam an hruai hna selaw hi bantuk te hin hmaizarh ca zong lawm tein Bawipa thangṭhat kan thangṭhat ṭhannak ah lam an hruai ko hna seh ti kha kan chim ta ka duh. Kan zate kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i pastor thluachuah piaknak kan caan kan van donghter lai. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, Pa Pathian hmai ah hlathiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl ah hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun cam cin ko seh.